Biakinn ei sungah bang kimu hiam cih leh Pasian i thu a piakte le amah ngeina kipte na na lim gen mahmah hi. Hih Late lai-at panin ah bang gen hiam cih leh, Topa aw, nangma thu pan, ahih kei leh nangma huang sung pan ka pialkhak loh nadingin ah nangma ngeina kipte ka khahsuah loh nading, ka mangngilh khak loh nadingin ah ka sungah hong guan in ci hi ve. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh nisim i nuntakna sungah Pasian lo tawh eite nai khat zong a nungta thei lote hi hang. Pasian lo tawh eite kal khat zong a suan thei lote hi hang. Pasian in hong kop hute, Pasian hong kop thate, cidamnate hong piak manin ah tuni hih bangin ah eite in khat le khat kimu thei mate, Topa min phat thei ding, Topa maipha zong khawm thei dingin ah amah biakinn zuan thei hi hang. Tua pen Pasian i hehpihna hi. Tua ahih manin ah hih Late lai-at panin ah tua Pasian hehpihna ka mangngilh khak loh nading, ka khahsuah khak loh nading, ama maipha pan ka pial khak loh nadingin ah Topa nangma itna kipte zongin ah nong piak thute ka sungah hong hilh in ci den ahi ve. Hong phawksak in. Halleluiah. Ei zong tua bang ding Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Khat veivei ciangin ah ei leitung thute tel nuam lua, thei nuam lua, sang naupangte bangin leh pilna ngah nuam lua in ah knowledge bu ahi zong mate a tuamtuam leitung thute kisin kei. Ahi hang Late lai-at pan bang ci hiam cih leh, Topa aw, nangma thu ka zuihna pan ka pial khak loh nadingin ah kei hong hilh in. A tang masa lamte ah bang gen hiam cih leh, nangma ngeina kipte, nangma thukhamte ka sungah hong guan in ci e. Ken tua pen bang ci dih a, khumsa e maw, lim a, thupi sa e. Khat veivei ciangin ah Pasian in hong guan kei leh en tel thei mahmah lo, Pasian maipha zon ding nangawn pen lunggulh thei mahmah lo lai mate. Tua ahih manin ah Topa in hong guatteh lunggulh theihna, lawp theihna, hong guatteh eite in Topa maipha a zong thei pan hi hang. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh dawimangpa in zong i lungsim ah ei ci le sa deihna hong guanguan thei e. Tua mah bangin ah Pasian deihna, ama ngeina kipte Topa in hong guat ding zong a kisamte hi hang. Halleluiah. Tua ahih leh eite in Pasian deihnate phawk thei in ah, Pasian lampite zui thei ding, amah hong piak thukhamte, ngeinate en zui zo ding hi hang. A neu 17na en pah ni. Bang ci hiam cih leh, nungta in nangma thu ka zuih theih nadingin na nasempa tungah hong cing in ci. ZIV ah bang ci hiam cih leh, kei tungah hong cing leteh, ahih kei leh hong hoih leteh ka nungta ding hi ci-in ah na na gen hi. I nuntak theih nadingin ah Pasian i hong hutna, ahih kei leh Pasian hoihna a kisamte hi hang. Bang hang hiam cih leh Pasian lo tawh eite nungta thei lo cihna hi, ute naute. Pasian lo in ah eite a dingtang zo lote hi hang. Kal khat nangawn a suan thei lote hi hang. Tua ahih manin ah hih Late lai-at pan bang ci hiam cih leh, Topa aw, ka nuntak theih nading, nangma thu ka zuih theih nading ci ngiat. Halleluiah. Leitung a bel a minthang, ahih kei leh a tuamtuam, a deihhuai, sin ding a hoih tuamtuam hong om kha mah inteh. Pasian kammal hih Late lai-at pan bang ci hiam cih leh, nangma thu ka zuih theih nading ci ngiat. Halleluiah. Ei thu um mite zong tua bang dingin ah Topa in tha hong guan ngiat ta hen. I zuih ding pen Topa thu hi ngiat ta hen. I up ding pen Topa thu hi ngiat ta hen. Halleluiah. I lunggulh pen, i kisap pen, i deih pen, an bang hi leh i duh pen, lim i sak pen Pasian kammal hi ngiat ta hen. Halleluiah. Zan ni zong siapa in hong gen ahi ve. India a pawlpi khang manlang penpen le a tam penpen mate, pawlpi lian hi leh bel a lian thumna kim nga om ci-in ah. Khista bang kuma le sia? Sati Kumar, Doctor Sati Kumar i Calvary pawlpi maw. Ken zong tua nunga na na en khai a, siapa in hong gen ta phawk lian in ah. Amah i hong genna sungah bangzah takin ah no na pawlpi hi dan a khang a, bangci dia, hun tomno sung khat a teng 3 bang mate, tun teng 3 val bang pha ta ci ve. Tua hi mah amau ni khat a kikhop pen thum vei maw, li vei maw khat koih in ah, khat vei kikhawm leh 40,000, 40,000 ta kikhawm ci mawk ai ve. Ina, pawlpi mi pen teng 3 val ci. Bang hangin ah hih zah takin ah manlang takin ah khang na hi uh hiam a cih ciangin ah, kote na pure God ci-in ah, pure words, Pasian kammal, bangci dia, a limci ci ding hiam mate, a lasatte bek ka pia uh hi ci e maw. An ningte ka pia kei uh hi ci. Cihnopna bang hiam cih leh Pasian kammal pen thupi sak. Pasian kammal pen ei mihingte bang hi leh i nuntakna an i nek bangin ah i kha adingin ah Pasian kammal a thupitna, an bang ahihna pen lakte le. I nuntakna sungah zong an ne lo a om leng mate, kal khat kal nih khawng hi leh i tha bei a, kidingtang zo nawn lo thei ahi ve. An ka tang leh ka tha khauh semsem cih bang om lo ve maw. I tha zaw mahmah ding ahi ve. Kha khat khawng tang sin leuteh, ni khat ni nih ni thum bel lem lai mate. Kha khat khawng tang leng maw, i tha khawng zawm ding e. Tua dan mah Pasian kammal ahi Jesu mahmah in Johan a lian 6-na sungah gen ahi ve. A nungzuite kiang le mipite kiangah, hih note adingin ah kei pen vantung pana hong pai an hi ing ci ahi ve. Tua i kha ding an ahi Pasian kammalte i nek kei leh i kha pen zawngkhal ding hi. A sawt lo a thanem ding. I taksa mahmah zong thanem leh i sep ding zah kisem zo nawn lo. Gentehna in ah kum cing khat i puak zawh ding van gik kg 30 pan kg 50 bang hi leh, an kha khat khawng a tang khit teh kg 30 pan 50 pen dom zo nawn lo ding ahi ve. Bang hang hiam cih leh a nek ding zah an ne nawn lo ahih ciangin. Tua dan mah in ah Pasian thu sungah zong i kha ading an ahi Pasian kammalte na nek ding zah na nek kei leh nisim na nawk thu haksate pua zo lo ding hi teh. Haksatnate nawk zo lo ding hi teh. Bang hang hiam cih leh na kha zawngkhal ta ahih manin ah. Hih munah zong bang ci hiam cih leh, nangma thu ka zuih theih nadingin ah ci ngiat. Halleluiah. Na nasempa tungah hong cing in, hong hoih in, ka Pasian aw ci hi. Ei zong Topa tawh i thunget teh, Topa na kammal a masa, tang 1 pan 16-na i et teh bang ci hiam cih leh, Topa aw, nangma ngeina kipte ka zuih theih nadingin ah kei sungah hong guan in ci hi. Halleluiah. Pasian kiangah ngen ngeungeu. Hih late pen Pasian tungah thungetna la zong kici hi na, Pasian biakpiakna la zong kici hi. Ei bang hiai worship ah mate Pasian tawh kizopna, amah minphatna, i thungetna la hi, amah minphatna la hi i neih mah bangin ah hih late zong tua dan mah in ah late lai-atte in ah Pasian min a phatna, a thungetnate uh, amau tawh a lungdam kohnate uh, Pasian a liatna a pulaknate uh ahi hi. Ei zong Topa tungah i lungdamna zahzah Topa tungah phatnate pia ding hi hang. Halleluiah. I lungdamnate ko ding hi hang. Jesu hangin ah i gualzawhnate pulak ding hi hang. Halleluiah. James te sungah, Peter te sungah zong gen ahi ve. Na lungdam uh leh mate la sa un ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa tung i lungdam leh ama phatna late, ama liatna late i sak ding ahi hi. Ei lunglengna, i guallelhna, bangci dih a, i nunnem, i lung thanemna lamte pawl sa lo ding. Pasian tawh i kizopna sungah hong thahatsak thei, tha hong pia thei namte pen i sak ding, Pasian tawh i kizop ding pen i Topa in hong deih ahi hi. Bang hang hiam cih leh Topa pen a thahat Pasian, a lian Pasian, a hoih Pasian ahih manin ah tuate khempeuh amah sungah om ahih lam eite hong phawksak nuam ahi hi. Ei ngaihsutna bang hi leh pen bel mate, i thanemnate bek pulaklak ding, i damlohnate bek pulaklak ding. A hiang Topa zia pen tua dan hi lo a, ama hihzawhnate pulaklak ding hi hang. Halleluiah. Ama septheihnate pulaklak ding hi hang. Tua pen Topa hong deih ahi hi. Hih munah bangci lai hiam cih leh, cing a cih ciangin ah Pasian thu i zuih theih nading, Pasian kammalte i man theih nadingin ah Topa kei hong limbawl in a cihna hi ve. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh Pasian i hong limbawl kei leh, Pasian ama hoihna hong lak kei leh, en Pasian maipha i muh zawh ding pen baih lo. Ei ci le sa hanciamna tawh kingah lo. Ei thatang tawh zong kingah lo. A hiang Pasian tha hong gual le maw ute naute, ei lam pana bem zero i hih teh Pasian in amah kipatna hong lak in ah, aw ci-in ah Topa hoihnate kitel, a khum zaw, a thuk zaw, a nuam zaw Topa in hong khai hi. Ei thatang tawh i hanciam laiteng bel kigim ding, khutkhong bang bel mate, a khut lam ne ci-in ah sawlna tawh lam le teh baih vet lo ei ve. Minute 5, minute 10 i lap zawh ding baih lo ei ve. A hiangin ah Pasian tungah i lungdamna, i itna tawh lam le teh nai khat nai nih pen nang a dingin ah hun tomno hong bang lel ding ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih Late lai-at pan bang ci hiam cih leh, Topa kei tungah hong cing in, kei hong limbawl in, tua hi leh na thu sungah kei ka nungta zo ding hi, na thute ka zui zo ding hi, a ci ahi hi. Halleluiah. Pasian thu i man zawh nadingin ah Pasian kiangah thu nget ding hi zi. Ei hanciam ding hi lo. Topa na thute ka zuih zawh nading, na kammalte ka man zawh nading, nangma ngeina kipte, na biakna ngeinate ka zuih zawh nading Topa tha hong guan in, hong cing in, kei tungah hong hoih in ci-a thu i nget ding ahi hi. Halleluiah. Topa in tua bangin ah ama hoihna hong musak in ah hong cing nak leh eite in Topa sungah nuam i sa semsem ding. Sawt tektek, khum tektek. Halleluiah. Lenggah zu bangin ah Topa in eite a khum semsem dingin ah hong deih ahi hi. A tang nihna 18na bang ci hiam cih leh, nangma thukham sung panin a lamdang nate ka muh theih nadingin keima mitte hong honsak in ci. Halleluiah. Pasian in hong honsak kei leh Jesu in zong bang ci hiam cih leh mite kiangah, thukham hilhte, a siampite, ahih kei leh Pharisee, Sadduceete mai-ah, note en en napi in na mu kei uh hi, za za napi in na tel thei kei uh hi ci e. Bang hang hiam cih leh Pasian i honsakna kisam cihna ahi hi. Lai Siangtho zong Pasian in Kha Siangtho huhna tawh i mitte, i lungtangte hong honsak kei leh kitel thei mahmah lo. Bamiton bang kei mate. Vitamin tam lua maw le hi zaw. Ai tam mate. I mut khong suak kei. Bang hang hiam cih leh i tel loh man ahi ve. Lai Siangtho Pasian kammal pen bangzah takin a vanglian a, bangzah takin a Paunak sungah bang ci hiam cih leh khuaizu sang khum zaw hi ci lai. A hoih pen, a deihhuai pen suang manphate sangin ah, kham le ngunte sangin ah deihhuai zaw lai hi ci. En tuate i ngah theih nading khualsa luang liangah hanciam kei mate. Pasian in tuate sangin ah hih ka kammalte manpha zaw, hoih zaw hi ci ve. Pasian kammal na na simsim in. Na ngawngah, na bilah, khamte, bilbahte na bah sese lo a manpha zaw Topa in nang tungah hong bahsak ahi hi. Halleluiah. Mi khong nen en lo ding, na kei zong suai khi dih tak ngei, bilbah dih dan dih na ci lo ding. Lai Siangtho tho, Lai Siangtho khong na simsim leteh maw, nang zong Topa in a hoihte tawh hong zemzem ahi ve. Amen. Hih munah nangma thukham cihte, thukham pen Pasian a mite a ding a piak, thupiak ahi ve. Cimphawng a piak hi lo in ah zuih ding a piak hi. Tua thukham a lamdangte ka muh theih nading, hih mun a lamdang mahmah na na en leuteh, nangma thukham sung panin a lamdang nate ci sese hi. Halleluiah. Pasian thupiakna, ahih kei leh Pasian kammal sung panin a lamdangte pen lunggulh se hi ve. Ei e leh shopping khong pan a lamdang khong mu nuam maw, ahih kei leh a tuamtuam KL khua sung khong a lamdang khong a mu nuam khong hi leh bel a lamdang mahmah i kha ding ahi ve. Late lai-at panin ama muhnopna lamdang pen Pasian thu sung bek ahihna pulak hi, ute naute. Ei zong i lunggulh, tukum bang i thulu pen the year of miracle pen en khat veiteh hih a pualam nate sa i khuadakdak le pen bel mate, a pualam nate bek kimu ding e. A hiang Pasian na lamdang pen Pasian thu sung bekah na zon le bel Topa in hong musak takpi ding ahi hi. A pualamah i zonte bel mukha mah ni. A hiang tuate ei a dingin ah thupha hi lo thei. Eite hong nasak thei, hong hehsak thei, hong gimsak thei na hong hi thei. A iang Topa sunga i muh na lamdangte hi le bel na nuntakna sungah nopna Topa nang hisak ding, damna nang hisak ding, suahtakna nang hisak ding. Halleluiah. Amah tawh kizopna sungah a manpha mahmah nuntakna Topa in hong hisak ding ahi hi. Tua ahih manin ah hih Late lai-atpa in ah tua bang na lamdangte nangma sungah ka muh theih nadingin ah ka mitte hong honsak in, ahih kei leh hong lakkhia in ci ahi ve. En hih thungetna thupi sa mahmah hi ngei. En bel i deih teng ngen e mate, Topa tua hong pia o, tua hong hihsak o, hong tua ci o, ci ziauziau e ve. A iang hih Late lai-atpa in ah Topa ka mitte hong honsak in, ahih kei leh tua na thu sunga om a lamdang nate ka muh theih nading hong lak in a cihna hi ve. Halleluiah. En a nate bek ngen ziauziau thei hiam? A iang Topa kiangah i thum ding ahih leh Topa ka mitte hong honsak in, nangma hoihna ka muh theih nading ka mitte hong honsak in i cih ding ahi hi. Topa in hong honsak peuh leh zan ni-a na muhdah mahmah mi khat pen Topa in na mit hong honsak leh maw, na it mahmah mi hong suaksak ding hi. A mi kilah hi lo hi. A na kilah hi tuan lo hi. Zan ni-in ah na neih pen 10, 20, nik 10, 20 khawng hi mai thei maw. A iangin ah lungkim thei mahmah lo. Topa tua thu ngenngen ding ah Topa nangma na lamdangte ka muh theih nading, nangma hoihnate ka muh theih nading ka mitte hong honsak in ci lete maw, Topa in hong honsak leh zan ni-a na neih teng mah hi veve napi-in ah lungkim mahmahna Topa in, halleluiah, lungdam mahmahna Topa in hong musak ding ahi hi. Topa in hong honsak ding bek thupi hi lel a, hih muh theihnate kibehlap ding pen a thupi masate hi lo hi, ute naute. Tua ahih manin ah Topa ka lungsim kongkhakte hong honsak in i cih ding ahi hi. Ka kha mitte hong honsak in. Tua hileh nangma hoihnate ka mu ding hi. Pasian in kha mitte hong honsak leh, ute naute, tu laitak na lungkim theih lo a na tut khiukheu pen na lungkim mahmahna hong hisak ding hi. Tua dongah na muh theihna ahih kei leh thonginn khawng ah va pai ve, zato inn khawng ah va pai ve, lamdung khawngah, keel khua sungah lamdung khawngah va vak lete maw, Topa in na kha mitte hong honsak pelmawh ding hi. Lungdamna hong musak pelmawh ding hi. Tua na muh theihna ahih kei leh bel thu nakpi tak nget ding kisam hi mawk ahi ve. Hih bangin ah na tut khiukheuna, halleluiah, aircon nuai khawngah nuamtakin ah i om theihna pen i Topa hehpihna taktak ahi ve maw ci-a phawk theihna in pen Topa in na kha mitte hong honsak ahi hi. Tu laitak i gamah sia mahmah hi, ute naute. I mipihte, i sanggamte mahmah, pawlkhat innkuanpihte mahmah nangawn, inn nangawn ah om ngam lo a gam sungah a tai zong om ei. Ei nek bangin ah pakan sungah an ne nawn lo tampi tak om ei. Lupna tungte nangawn ah a lum nawn lo tampi tak om ei. Naupangte nangawn hehpihhuai mahmah. Puansilh ding nangawn nei lo. Zanpuan cihte pawl om lo. Nahtangte, ahih kei leh nahte pheng peuh phah, suang tung peuh, suang hawm peuh, singnuai peuh ah lum. Topa in i kha bilte hong honsak ngiat ta hen. I kha mitte hong honsak ngiat ta hen. Lungdamna hong musak ngiat ta hen. Late lai-at pan bang ci hiam cih leh, nangma thukham sungah na lamdangte ka muh theih nadingin ah ka mitte hong honsak in ci. Halleluiah. La sa zel mate. Ka kha mitte, ka kha mit hong honsak in Topa ci ven maw. Open the eyes of, Topa ka kha mitte hong honsak in, tua hileh nangma na lamdang, nangma thute ka mu thei ding hi, nangma hoihnate ka mu thei ding hi, lungkimna ka mu ding hi ci hi. Tua dingin ah thu ngen zaw ding hi hang. Halleluiah. En i muh ding nate ngen a, a iang hiah Pasian kammal in bang hiam cih leh i muh theih nading ngen zaw hi. Halleluiah. Na thu ngen zaw ding hi hang. A neu 19-na, kei pen hih leitungah pemta ka hi hi. Kei kiang panin na thuphate seel kei in. Ahih kei leh mun khatte ah bang ci hiam cih leh im kei in ci hi ve. Bang hang hiam cih leh Pasian pen a lian Pasian, Late sung le Isaiah sungte a lim gen ahi ve mate. Pasian ngaihsutna le mite ngaihsutna pen bangtan a kigamla hiam cih leh van le lei ci mawk ahi ve. Leitungah gam lian penpen, Russia te, US te khapi tung ciang bek kah zo hi. Aksi tung nangawn kah zo nai lo hi. A iang Pasian ngaihsutna bel aksite tung peka van le lei kigamlat bangin ah, mihingte ngaihsutna le ama ngaihsutna leilung lei tawh kigamlat bangin ah, tua hi nungsang bang hangin ah ei ngaihsutna bangin ah Pasian teh ziauziau lo ding hi hang. Ei geelna, ei ngaihsutna bang a sem Pasian hi lo hi. Late sungah zong bang ci hiam cih leh i suak ma pek, Jeremiah sungah zong gen ahi ve maw, Pasian in a nu sungah a pai lai pek nangawn in Pasian ka kong teelsa hi ci. Amah pen kimuang lo, naupang kisa lai, bangmah thei kisa lo. A iang Pasian in a nu gil sung om lai pekah teelsa na na koih khin lo. Tua ahih manin ah ute naute, ei ngaihsut bangin ah Topan ngaihsun lo ahihnate. Halleluiah. Topan hong teelte hi hang. Biakinn sungah a tu dinga Topa hong teel na hih manin hih munah tung kha hi teh. Mi tampi takin ut mah, a iang amau a hunte pen thonginn khawngah zang, zato inn khawngah om kha. Ahih kei leh a mun tuamtuamah om kha hi. Tua pen Pasian in eite hih munah hong piakna pen ama hehpihna hang ahi hi. A neu 19na sungah pemta cih in a deihna ahih leh munkip nei lo cihna hi ve. Ei bang Malaysia pen ei a ding i pemna hi ve. Aina i gam i lei hi lo, i neihsa zong hi lo, i pu i pate luahna khuasatna zong hi lo ahi ve mate. Pemta cihte, pemtate i dinmun pen right nei lo ahi ve. Gam mite dana hih theihna kinei lo. Amau neih banga mawtaw inn cih bangte pawl kila thei lo. Aina bang hang hiam cih leh pemta hi ve. Lai Siangtho sung mahmah ei thu-um mite pen Pasian in bang ci hiam cih leh leitungah ei pemta hi hang ci. Leitung in pen bel ei Pasian tate hih manin ah, bangmah right hong pia kei kha mah inteh. A iang ei citizen na, ei gam mi hihna taktak pen tungah vantung ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah leitungah na haksatnate, na lungkhamna, na dahnate pen leitung ei pemta ahih manin ah tua ding hi phot a, eite i tun nading taktak i gam ahih leh bel vantung ahih manin ah ute naute, tuate pen mitsuan in ah nisim a nungta dingte i hi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah pemtate i dinmun nuntakna hi leh amaute a ding lametna om lo, ngah theih nading a khui hi zong om lo. Ahih manin ah kei kiang panin na thuphate hong ngim kei in, hong sel peuhmah ken Topa aw a ci ahi ve. Pemtate i ngah theih ding a khui hi om lo kim lai. Amah mah zong ahihna kithei. Ahi hangin ah Topa kiangah bang dan a thu ngen hiam cih leh, Topa na thuphate hong sel ken maw, hong ngim ken maw, kei a dingin ah hong lakkhia in maw, hong piakhia in maw, hong sangsak in maw ci-in ah thu a ngen ahi hi. Halleluiah. Ei zong i Topa tungah tua bangin a thu ngen ding hi hang. Tua bangin a Pasian min phat ding hi hang. Pasian in, Paunak sungah Pasian in thu im a, kumpite in, ahih kei leh mipilte in tua Pasian it khat le nih a theihte pen amau pen minthang mahmah hi ci ve maw? Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Pasian in na khempeuh thei a, a bawlpa ahih manin ah aman hong honsak peuh leh, i mitte hong honsak peuh leh, i nuntakna sungah, ei nisim kivakna nam khatte om ahi ve, pawlkhatte sai, pawlkhatte khutsiam ahi zong mate, pawlkhatte kamsiam ahi zong mate, tua khong tawh kivak zong om mate, pawlkhatte a tuamtuam mate, vaksiam ahi na ci, vak vak in an khong ngah ngah ci zong om thei mate. A tuamtuam kivakna ci nei mate. Pawlkhatte sipuai lam khong ahi zong kivakna nam tuamtuam om ahi ve. Pasian in tua company lianpipi cihte khong pen amau a zon kei hi lo in ah Pasian in a kiu khat a honsak teh ngaihsutna hong kihong in ah sipuai ding, khantoh nading, ahih kei leh gualzawh nading a musak ahi ve. Tua ahih manin ah Topa in hong honsak peuh leh na muh ngei loh pen hong musak ding hi lel ei. Halleluiah. Gentehna bang hih bung pen en bangmah thei lo. Bang bung ahi tam maw, kil li beuh bauh cici pong ding mate. Yang Pasian i mit hong honsak leh ka laisai, i nitna khempeuh i sian nading a kinul thei hih laidal pan hi lo maw ci-a en tel thei ding, mu thei ding e. Leitungah na khempeuh Pasian koih khin ahi ve. A yang Pasian hong honsak te bek a kimu ahi ve. Pasian in hong hopih te bek a kitel ahi ve. Tua ahih manin ah Topa tungah i thunget ding pen, Topa ka kha mitte hong honsak in, ka bilte hong honsak in, Ka lungtang teng honsak in, nangmah hoihna ka muh theih nading honsak in. Leitungah kei pen pemta, a right nei lote hi ing Topa. Ahi hangin ah nang na thuphate, na pilnate, ka cidam nadingte hong sel kei in, hong imsak kei in, hong phalhkhia in, hong hawm in ci ding hi teh. Halleluiah. Antang ip khat ip nih ngah nadingah kigual a i nget a, i pai ngam leh Pasian tungah bang en ngen ngam lo ding. Aina, en Pasian tungah nget sawm lo zaw, lehbulh lo ding hiang. Amen. Tua thuphate in hong nungzuih ding ci lai ve. Mate lian 6 a neu 33 ah Pasian i zong masak leh, en Pasian zong masa lo in a thuphate zong masa in ah, sa i hih manin ah en nung delhdelh kha hiang. I hun cing dek ta hi mana mate. A nunga pen minute lang kisam lai. Tawm khat gen lai bang ni. A neu 20, 21, 22 te a bang, a diakin a bang gen hiam cih leh, nangma biakna ngeina kipte, na thupiakte, ahih kei leh na thuhilhnate ka pelh khak loh nading, tuate ah ka puk khak loh nading Topa kei hong huh in ci hi. A tawpna ka gen nop in bang hiam cih leh, eite in ah Topa tungah maipha i zong teh, Topa, nangma biakna ngeina kipte, nangma thukhamte, na thupiaknate pan ka pelh khak loh nading, ka pial khak loh nading, ka nusiat khak loh nadingin ah kei hong ompih in, hong khoih in, hong lawng in, ka kham, ka mitte hong lawnsak in, ka bilte hong honsak in ci ding hi hang. Amen. Tua hileh Topa na nuntakna sungah a kilamdang nuntakna, kikhelna cih pen, kei bel tun kikhel ta ing ei ci a, i mul khawng a thak po kei ci bang hi lo ei ve maw? I lungsim hi lel ei ve. Na lungsim hong kikhel leh na nuntakna damdam a muh theihte hong kikhel ding ahi hi. Tua dih mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam ei leh. Thai ngah kim tek hia. Hepel kha kha thak a dinga thupi mahmah hi mete. I kha mitte a kihon nak leh na khempeuh a piang thei hi zaw ve aw mete. Tua ahih manin i kha mitte a kihon ding thupi mahmah a, tu zingsang Pasian kammal tungtawnin a thakin a tha ngah mahmah hang. Tua khit ciangin i hihna bangbang tawh lungkim theihna cih pen thupi mahmah maw. Ei i hihna khat tawh i lungkim theih loh tak cianga ei lunggim mete, ei i ban ngik haksatna tam kisa ahi zongin i hihna bangbang tawh Topa tungah lungkim thei in lungdam thei hi lehang April kha sungah Topa vangliatna mu ding hi hang. Amen. Innkuan sungah, i maban sungah Topa vangliatnate a mu ding hi hang. I vekin dingto masa ni. Late nambat 3 tang 5na sungah lumin ka ihmu a Topa in hong kem ahih man ka thokik hi ci ngiat hi. Eite zingsang khua a vak manin a thokikte i hi lo a, i Topa in hong phongkik ahih manin, i Topa nuntakna, husanna Topa in hong pia lai ahih manin tua hangin i Topa in hong phong ahih manin a khanglote ahih manin Topa hoihna, Topa tungah lungdamna khatvei ko khawm masa ni maw. Halleluiah, halleluiah, Topa Pasian lungdam ung Topa. Halleluiah, Topa Pasian tuni-in Topa khua a vak manin khanglo hi kei ung ei Topa. Nangman hong hehpihna hangin Topa. Nangman hong itna hangin Topa. Oh, halleluiah, hong phongkik ka Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Halleluiah, lama ba ba shala ba ba. Oh, tuni le 24 Topa April kha kal masa sungah Topa cidam ludam takin Topa, oh, husanna hong kawm lai-in Topa hong ngalkahsak, oh, hong lutpih, hong tonpih Topa, na biakbuk siangtho hong zuansak, nangma min hong phatsak, nangma thute hong lungngaisak, nangma kammalte tawh hong dim, nangma kammalte tawh tha hong pia, nangma kammalte tawh thu hong hilh Topa na tungah lungdamna kong ko. Zak theih nadingin Topa bilte nong kawm lai hi Topa lungdam ung. Nangma min kong pahtawi theih nading un Topa, husan theihna Topa nong kawm lai man tua lungdamna kong ko hi. Hih hu tawh Topa nangma min hong pahtawitawi nung ei Topa. Nangma liatna gengen nung ei Topa. Na thute gengen nung ei Topa. Na hehpihna hangin Topa na tua lungdamna kong ko hi. Tu zingsangin Topa nangma hehpihna kicingsa lua uh ei Topa, lungdam ung Topa. Halleluiah, Topa na tungah lungdamna kong ko uh hi. Jesu aw, na tua lungdamna kong ko uh hi. Nangma tua lungdamna ko Jesu na min khat bel suan thu ngai nung ei nungta kong biak vanglian Topa Pasian aw. Amen, amen, halleluiah. Kuk a san lai dang cin a Topa pahtawi khawm ziazia ni maw. Zingsang simin nong hehpihna hong phong ko hi. Kamsang simin nong hehpihna hong phawk to hi, hong phawk to hi. Zingdi suak bang kei nong itna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Zingsang simin, aw, a thak itna tawh hong it a ni Topa hi ei. Hong phawk to hi, hong phawk to hi. Zingdi suak bang kei nong itna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Zingsang simin, zingsang simin nong hehpihna hong phawk to hi. sungah kipanin Topan ama gualzawhna tawh a tate hong tonpih ding hi. Na upna muangam zah Topa nang a hong ci khin ding. Upna muangam na tawh i Topa mah liansak pen ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Nunna piaksa dongah hong it i Topa bek hi. Nang le kei hong it taktak i Topa bek hi. Itna man taktak tawh hong it i Topa Jesu bek hi. Hai, halleluiah. Nunna piaksa dongin hong it tanpa. Nong it mangngilhna lian koimah om kei. Kei tung hong lungkia lo, dawng hoih zenpa. Nang bang hong thei hong tel kuamah om kei. Nunna piaksa dongin hong it tanpa. Nong it Hong taisan lo na thuman hi. Ka kha dangta laitak nunna ciktui nong pia, ka bangkim nang na hi, nong itna thuk hi. Ei tungah hong lungkia ngei loin, hoih leng hoih kei leng, hat leng hat kei leng, oh, ei tungah hong lungkia ngei lo, hong it tawntung pa, hong enkhial ngei lo, hong huai tawntung pa tungah i lungdamna zahzah tua Topa tungah lungdamna ko ni. Lungdamna awte ama tungah gingkhiasak ni. Lungdamna kammalte ama tungah pulak ni. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hong it pa, hong tan pa, nunna piaksa dongin hong tan hong kum pa aw, na min thang tawntung e. Nangmah tungah lungdam Topa, hong enkhial ngei lo, hong sangkhial ngei lo, itna hehpihna Pasian aw, na min thang tawntung e. Halleluiah. Halleluiah. Oh, kote tungah lungkia ngei lo a, it tawp loin hong it, cihtakin hong it pa aw, na min hong kiphat tawntung ta hen. Na min hong kipahtawi tawntung ta hen. Oh, nangmah hoihna, na liatna kipulaklak ngiat ta hen. Oh, tunin Topa phatna biakpiaknate sungah nangman a thakin nong ompihna, suahtakna, lungdamna nangma sungah a thakin hong ngahsak mah na hih manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Ko nai la khempeuhte Topa nangmah hong kipulak lai inla, a thuk zaw semin na hoihna musak lai ngiat ta in, nong lawnna ngahsak lai ngiat ta in. Ka Gumpa Topa Jesu khatvei min suangin na maipha zaw lungdamna kong hong kiam ung ta ve ka Pasian aw. Amen. Tawmvei kilem tuah pak ngei maw taw. I gei khawngah tutna awng khawng om hia? Tutna awng khawng, aw, hih lamah zong khat khut hong lapsak vo, hehpihna tawh. Bangzah khat, nih, thum, li, nga, hih lampang teng bangah awng to ei maw? Hih tengah zong khat maw? Hih tengah zong khat. A mai-ah khat. Hih lampang tengah zong li le nga bang lem ding ci ei. Ok. I suakta hia guai? Nuam i sa hia? I awte ngaih kei sia le i nuam i sa hia? I kha a tai hia? I lung a dam hia? Kha thak sungah thupha i sang hia? Tua Topa khut bengin pahtawina pia khawm ziahziah ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Nungkha tawh a kibang lo Topa in a kilamdang na nuntakna, na innkuan sung, na mimal nuntakna, na kalsuanna, na mabanah Topa na vangliatna musak ngiat ta hen. Halleluiah. Dengin a Topa lawhna ngah na kisak nai kei leh Topa hong kipholakin, Topa hong kigen lai-in, den mahmah tak ciangin a zong hong kigengen lai henla, na pailam le na ciahlam kibang lo dingin Kha Siangtho in hong lawng ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei nasiatakin awngin Topa tungah phatna pia lai ni. Oh! Halleluiah, halleluiah, halleluiah. I Topa pen hoih cihtakin hoih in, eite tungah hong lungkia ngei loin, amen, hong it veve in. Halleluiah. Halleluiah. Nang le nang a thanemin na kimu leh Topa in a thahat hi ve ci-in hong ci ahi ve. Tuate ciah i Topa pen ei tungah lungkia ngei lo a, tunin thasan in. Kha thak sungah kei pen thupha a sang ding, a cidam ding, a mavang ding ci-in pulak ngiat in. Na gei-ate kiangah Jesu min tawh na pulak ziahziah sin aw. A tua ci ding vaw, Jesu hangin ci-in a upna tawh na pulak khol dih vaw. Halleluiah. Na gen bang hong pian pah kei leh zong lungkia ken, thanem kei o. Eite pen muhna tawh, zakna ciang tawh a nungtate hi loin upna, lametna tawh nungtate hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin na upna tawh saupipi en ding hi teh. Halleluiah. Na leitung mit tawh na muh zawh loh, na tel zawh loh, na ngaih theih lohte na kha mit tawh na en in, Topa nong zawhpih ding hi. Praise the Lord. Nuam taktak ei mate guai. Nuam i sa takpi hia? Topa in a ompih in ah, zingsang i thunget pan Bible study ah, praise and worship tiang kikholhpih in hong ompih in eite laizangah amah hong om ahihnate teci a thakin ah hong musak zel i Topa in minthanna ngah ta hen. March kha hong zawhpih in April kha thak sungah hong kha i biak Pasian minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Zu-en maban kihong lote kihong in ah, a leng ding a ngakte zong lengkhia mengmeng in ah, halleluiah. Maban kisot thei lote zong kisot in, zu-en kan ngah thei lote zong ngah ngiat ta un. Hih mun panin thupha Jesu min tawh i hawm hi. Na mavang hen, na cidam hen, na thahat hen, na maitai ta hen, na lungkim ngiat hen. Jesu hangin ah. Halleluiah! Halleluiah! Lawm aw, kha thakah na mel nung kha sangin hong hoih zaw tham na kici sin uh a. Na puansilh tawh zong kilawmte na kici lai dih vo. Kizep dan khawng zong siam zaw semsem ve ci naw ci lai sin uh a. Halleluiah, halleluiah. Topa mite, Topa tanu tapate, ei teng mah zong kipahtawi siam ding hi ve. I Pa Pasian pahtawi cih tanin pahtawi, tua ki ei teng kigen siasia cih bang hi thei, ei teng zong kiphat ding. Amen. Halleluiah. Nuam mahmah. Ei Topa in ah i pawlpi thupha hong pia in ah, kha thak sungte hong dawnsak bek hi lo in ah, kha thakah ni thum sung thunget zong Topa in ah nuamtakin hong zawhpih. I vengte bangin gamlum hong sa, ni masa ni hong pai, a zing ciang phamawh lo, khuang zang lo, a lam veve, awng veve. Amau i nawngkaisak loh dinga ki-awng thei lai veve. Praise the Lord. Topa phatna, biakpiakna, thungetna, note a ding mah hi taleh Topa mai i zong khawm a, tuate ah Topa nong zawhpih in ah, ni thum sung thungetnate zawh tak ciangin, hih tengah nuawite, pasuante, nudimte in ah, amau an lim mahmah tawh nasia taka hong vak in, a ni thum ni-ah aksa, bawngsa, duh zahzah tawh hong vak ahih man kilungdam mahmah hi. Amen. Topa in a zah tampi in a lunggulhna, deihna, sapna teng khempeuh hong kicingsak hen la. Praise the Lord. Thupha tampi hong piaksak ngiat ta hen. Sani ni thungette kizomto suakin Topa man hong ompih in 50 val bang kipha zihziah in ah nuam ka na masa mahmah uh a. Hih pen thu ngen. Nakpi a Topa mai i zon khit takteh zong buhcim tawh kivak hun la om ei, buhsi tawh kivak loh hun la om ei. Kha la tai ei, taksa la tai ei. Praise the Lord. Kha thupha la kingah ei, taksa thupha la kingah ei. Na ngah nai kei leh nang tua zong tung ta hen. U Men Thaihte, Nu Niang Theihte in buhcim tawh mah hong vak leuleu in, aksa buhcim mah nasia takin kine leuleu in ah, piakkhiatna Topa dih a piakhia khempeuh Topa in thupha hong piaksak hen aw. Nakpi takin ah nuam a ngei mah tawh hi in ah, Topa in i thungetnate hong gualzawhpih in, kha thak sungah hong kithuahpih in ah, tuate sungah zong dah le kahna i thuak hangin Topa hehnepna i dahnate sung panin ah Topa ompihna, Topa hehnepna zong ngah kha ahih manin ah nuam hi hang. Tua ahih manin ah nunuamte ahi zongin ah, khamlek zong nunuamte in ah ka om laitak un ah, a pa in ah hong nusia cih i zak tak ciangin ah kilunghimawh mahmah in ah kidah mahmah a. Ahi zongin ah Topa in a tate hong hehnepsak hi cih pen i upna, i lametna hi ngiat hi, i thungetsakna hi. Topa nunuamte innkuan ahi zongin ah, khamlekte, inn lam a om a nute a naute ahi zongin, amah kia bek hi tengah om ahih manin ah, ama tung mahmah ahi zongin ah, Topa Kha Siangtho in ah hehnepna kicing hong piaksak in, thuaksiamna, puaksiamna Topa in hong piaksak ngiat ta hen. Tua ahih manin ah, tua tawh kisai in ah zing ciangin ah hun nih a nei ding hi hang a, khamlekte pa hong nusiatna hangin ah hun bawlna pen zing ciangin sun 11 in kipan ding a, tua a man khit tak ciangin ah Pa Thang nusiatna hangin nunuamte innkuan tawh hun bawlkhopna pen Nai 2 ah kipan kik ding hi maw? Nai 2 ah kipan kik ding ahih manin ah pawlpi mite in a dahte dahpih a, a lungdam ham ciang zong lungdampih in ah, a dahna a tuakte zong tutpih in, mate, amaute tawh kikhawlkhawm in i va hehnep nading thu i ngetsak nadingin ah Jesu min tawh a kisam ngiat hi hang. Tuate ah zong nong pai nading uh, hong pai peuhmah 11 in hong tungin nitak dong am dingin hong kiging un. An bel hong kivak lo ding hi. Ina 11 panin ah hong pai unla, tua i man takteh hun khat ah kipan to kik pah ding ahih manin ah tua dingin ah zong hong kiging khol un cih zong Jesu min tawh i kizasak hi. I zaksak nam bangin a zui a kalsuan zo dingin ah pawlpi mite Topan cidamna, ludamna, thahatna thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam hi hang. Tuni ZCA pawlpi ah khatvei kong kikhopna cite in hehpihna tawh na khut uh hong lam uh dia. ZCA pawlpi ah khatvei kong kikhopna hi, tua khut hong lam teng hehpihna tawh sanggamte hong dinsak vo. Khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Halleluiah. A nung pen panpan ni aw. Na min ahi zongin ah, na khua ahi zongin, Malaysia nong tun zawh a sawt hiam, hong tung thak na hiam cihte zongin ah mate, hehpihna tawh nong kigen nadingin ah Jesu min tawh hong zawn ung ei sanggam. Ka min Lian Sian Sum maw? Lian Sian Sum. Ka khua bel Tungzang. Tungzang. Mate, ka man na. Ok. Malaysia kong tun bel kum khat. Malaysia nong tun zawh kum khat maw? Aw, tuni Topa nang tawh i phat khop, i biak khop manin lungdam mahmah ung ei. Nuam na sa hia le? Nuam mah. Topa in ah nuam a sa semsem ding, inntek a tang ngiat ding thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah hang. Khutbetna pia ziahziah ni ei. A zom a, a banah pai ni ei. Tuni pasal vive hi ve mate. Na sia thei mahmah timtem ei. Tangval kigen diau le, na min na khua. Kei ka min pen Thang Sian Tung maw. Thang Sian Tung. Ka khua pen Zozang. Na khua pen Zozang. Malaysia koi teng ah om na hia? Tu laitak Maluli, Setapak ah om. Setapak ah om maw? Aw. Nong tun zawh sawt na hia? Kha nga. Kha nga hi ta maw? Amen. Lungdam hang ei, tuni Topa nang tawh i biak khop khak manin, i phat khop khak man lungdam mahmah hang. Topan thupha hong pia ta hen. A zom a. Kei pen ka min Suan Lam Khup, ka khua pen Buanli. Suan Lam Khup, Buanli pan maw? Aw, aw. Nong tun zawh sawt na hia sanggam? Nai lo, ni thum ni li. Aw, sawt nai lo? Aw, aw, bang bang ni ci ta. Ni thum ni li. Ni thum ni li. Thum ni li khawng bang hi lai. Ok. Lungdam ei, lungdam ei. Ina, tuni nang tawh Topa maipha i zon khop manin nuam ung. Nasep hoih Topa nong pia hen. Mailam takte zong tung zo zelzel ding, tung zo den dingin Topan thupha hong pia lai hen aw. A zom a. Na mask a lem leh hong lakhia ve lawm. Hong mu nuam ung maw? He, i kiciapteh suak theih nadingin ah. Na min na khua. Kei ka min Pau Khan Thang. Pau Khan Thang. Aw. Ka khua Vangteh. Na khua Vangteh. Hong tung thak maw? Aw, aw, aw. Na na sem na hia? Sem mai lo, zingciang kal khat cing. Aw, zingciang kal khat cing ding hi pan. Topa in ah. Oi. Topa in ah, nasep hoih penpen musak hen la, maipha ngahsak hen aw. Tuni nuam na sa hia le biakpiakna? Nuam mai. Nitak teng zong kikhawm lai un, nuam semsem lai ding hi. Topan thupha hong pia hen, lungdam mahmah hang ei. A zom ah. Ka min pen Dal Than Kap hi na maw? Tang Khan Kap. Dal Than Kap. Dal Khan Kap. Than, Than, Khan hi lo, Than. Khan. Khan. Than. Aw, Dal Than Kap. Yes. Kaplei veng pan hi ngei. Kaplei veng pan, Khawmliante veng pan maw? Ei, mah. Aw, inntek. Hih tengah zong inntek u Piang Pu om ei, koi hiam hi ta. Deng ciah ta huan lai naw, niangtui khawng na suak setset ding. Hi lian ahi ve. A tangvalte ciangah kizen mahmah. Hi na. Ka omna uh pen Panda Jaya. Aw, Pandan Jaya maw. Ka lai si. Thupi luate a gen dingah lai tawh kiging ngiat ahi ve. Nidang ciang mi thak nong tonpih uh leh a theih kei leh ngen en lo hi lai. Ci de. Idea khat hoih mahmah hi. Lungdam hin. Koi, kua kiangah tung na hia? Ya. Siamah Cingcingte kiangah. Aw, Siamah Cingcingte kiangah. Ka lai sai. Nungakte khiat tung mawk hi lo maw? Lungdam a ngei. Biakpiakna nuam a sa semsem pai zong kikhawm zo den din Topan thupha hong pia ta hen. Amen. A zom a. Kei ka min Kam Za Muan, Muanpi maw. Kam Za Muan, Muanpi. Ka omna bel Tahan pan hi na. Tahan pan. Ka khualui Anlang. Na khualui Anlang. Aw, mi mawkmawk lote maw. Ok. Kong tun zawh bel, a den i thum ning tung maw. A den i thum ning tung maw. Tua ko ia lawmpa tawh kibang. Aw, lawmpa. Ka nu Cingcingte kiangah om maw. Aw, aw, aw. Lungdam hang ei, Topan thupha hong pia henla, a maipha hong ngahsak henla, nasep hoih hong ngah un aw. Hong kikhawm zo tangtang dingin Topan thupha hong pia hen aw. Na innkuanpihte uh pen thunget a hat. Pasian min phat la nuamsa, Pasian thu kikupna la nuamsa in study khawng bawlpihpih le ning kei un aw. Topan thupha hong pia hen aw. Lungdam a zom a. ကျွန်တော့်နာမည်ကတော့ လမ်းထိုဖြစ်ပါတယ်။ A min tel lo e. ကျွန်တော်က နာဂလူမျိုးတစ်ယောက်ဖြစ်ပါတယ်။ အော် နဂါလူမျိုးတစ်ယောက်နော်။ ဘယ်သူနဲ့လာတာလဲ။ ရှိတယ်၊ ကျွန်တော့်သူငယ်ချင်းတွေရှိတယ်။ အော် သူငယ်ချင်းရှိတယ်။ အော် ဟုတ်ကဲ့ ဟုတ်ကဲ့။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဘုရားရှင်ကောင်းချီးပေးပါစေနော်။ နောက်လည်းလာနိုင်ပါစေနော်။ ဒီဘုရားကျောင်းမှာဆိုပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့မကြာခင်မှာ မြန်မာ service ရှိမှာဖြစ်တယ်နော်။ အဲ့အချိန်ခါကျရင် ကျွန်တော်တို့မြန်မာသီချင်းနဲ့ မြန်မာစကားနဲ့ အားရပါးရချီးမွမ်းကိုးကွယ်မယ်။ ဟုတ်ပြီလား။ အားရတယ်၊ ကျေနပ်တယ်၊ ပီတိဖြစ်တယ်။ ဘုရားရှင်ကောင်းချီးပေးပါစေ။ Mawk kai ve. Nuam lo sa maw. Nui mawk maw. Lungdam hang ei. Nungak om lo maw ci kai pong le. Tuni tangval vive, a pasal vive mate. Topa nong puak timtem a hum vive. Lungdam hiang a tate Topa nasepna bawlna uah thupha hong piaksak henla nasep nei nai lote inah nasep hoih hong ngah ngiat nadingin ah thungetna zong phawk lai ni. Tua ciangin ah, tuni ka haning kikhawm ta inah, khutbetna tawh muaksak uh ding dih ve kha khat val kimuh loh a laisa khut khawng lam phei inla. Topan thupha hong piaksak hen. Amah nipi ni live YouTube ah kikhah kei le buai mahmah inah kikhah nai kei vaw, kikhah nai kei vaw hong cici pahpah hi in. Lupsa a, boksa khawng a, ana kikhawm khawm hi inah. Tuni a biakinn ang kikhawm zo, a tutna mah tu zo mate. Hi in Pasian min hong phat zo ahih manin, biakinn hong pai zo ahih manin ah, nakpi takin lungdam hang. Topan dam siangthona le thahatna, nidang lai mah bangin a awt ziahziah nading, nidang sangin a hat zaw a dam zaw lai dingin Topan thupha hong pia ta hen. Nuam na sa hia? Kha khat val pai kha lo ahih ciangin hi mah lo maw mate. A mi thak, a mu ngei lo ten bang kua le ci ding hi ven, tua kha kikal maw. Tua ta ciangin nuamsa suakta gawp maw. Nuam a sa semsem dingin Topan nang zong thupha hong pia ta hen. Lungdam hang, hi nong paupau leng nuam na ven ah. Zan nitak zong zanak thunget ka laisai ka mangngilh dektak vele. Khangnote 52 na pha ung ei. Nop cihtakin nuam ei. Gim cihtakin la kigim ei. Na dian cihtaka diang. Biakinn sung ka kinkot uh le khawl thei lo 70 vei val pha ding ei ve. A nai-a pai mawk ahih cianga, Sankimte khawng deihtak hong dian taktak ciang bel ka laisai. Nasia mahmah sam mate. Hi na Topa min phat a kilam ziahziah inah. Tuni tak Topa min phat a i khawl theih kei le zong a nai a cin le nai cin ciang khawl ding, lungdam ko ding, ciah ding. Ka na ci uh hi na, nai 3 zingsang nai 3 dong worship man zo lo. Hi in kei bang ka puan ka hih ciang, ka awm ciangciang dia a nuai ah kawtsuk zihziah, belh dikdek ta ahi ve, khawl tak zihziah inah. Palian zong hong diang ziahziah. Halleluiah. Topa min phat a diang ziahziah inah, tua bangin a diang zo den dingin Topa inah thupha hong piaksak henla thungetna zong phawk tawntung ni. Tua hi inah suakta ung, nuamsa ung. Mate hi in, Topan khitui teng pian thu i ngetngetna mah bangin a khangnote Lai Siangtho ka na ngen kawmkawm inah pawlkhat kia papin na kapkap ta inah, tua tawh worship tawh kiap suak, a patna pen dai mahmah, Panto, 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 kikhuk a mate hin Topa min phat nuam lua. Nidanga khut nangawn a lik ding ahi ci zelte pen hong diang thengtheng mawk ahih cianga, video bang a lak keu hi ven ah, amau zong gim mahmah ding, mediate zong bawl zo nai lo hin cin a mate. Mailam tak cian muh kiaukiau din hong koih un la. Tu sun zingsang bel gim lon hi uh teh maw. Hin nitak khawng ciang ahi zongin ah, a mate ah ding mate thai lak kik zel nading nuam mahmah maw. Kei zong bombi tom tawh ka na pai hin diang ziahziah mai. Nidang lai dan ma ka lu khawng ka na vik ziahziah le pawlkhat in lamdang sak tua cia lamdang sak kei un ci kai ve. Hi na, suakta mahmah Topa hong ompihnate hangin kituisuak dikdek in ah ka vekpi in ah nuam na sa mahmah ung cih tua zong gen nuam ung. Tua ciangin ah, an hong pia siam a pingki huaite unau bawngsa tawh hong vak ngiat maw. Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Aw, a nuan teng hi ei. A sau tawh, a tom tawh, a te kiuhkeuh tawh hi na. Lim mahmah ahi ve. Amau teng hi na, an hong huansak, an hong pia pen, siam a pingki huaite unau hi na. Tua ciangin ah tui lim mahmah hong pia Seamaster tawh, Red Bull a engte, a tam mante ci ni maw. Hin tuate hong pia pen suansuan hi na. Topan thupha hong piaksak hen. Lawmpan tuate pen a pai khempeuh hawm zo maw kai ve. Tam bei tak ni ci ka ci le 500 diktak bei ngei ka tui man ci. Thupi luate zi hoih ngah phau ci. A tua mai ve na thupi pen ahi na. Maban limci khantawn a kilaih thei nawn lo hi maw kai cianga thupha lian pen mah kipia suk hi pah ahi ve. Tua hi na nuamsa hang vak teng sepsak tia kipanin ah nakpi takin ah lungdam, na suakta mahmah ung. Mailam tak ciangin ah hong kihel nai lote zong kihel ngiat ung. Topa lawnna ngah ding hi teh. Topa sungah suahtakna ngah ding hi teh. Sunin hun ngah theite in, nipi ni off day lote in maw. Hi na, ni thum ni siate na thungetna nei hi ung. Tuate nong kihel nop le zong kingah hi. Tua ciangin kha thak thunget ni, ni khat peuhmah na ut a le hong pai in kituak peuhmah ding hi maw. Hi na, Monday to Friday kikalah ni khat ni nih peuhmah kihel hamtang ahih manin ah tuate ah zong pai thei lua hi teh ci zong gen nuam ing. Sun a hun ngah mahmah lo na hih leh zanin zong pai in. Zan nitak bang, Kimbawite pawl zong an uh ne man lo a hong tawi uh in ah hong tun uh takteh Mangtawng in, Mangpu in neksak lailai mate. A lawmte kiang hawm kei ning ci zaw lai in ah. Hin Topa in ah a tate a lunggulhna uh bang min ah nungak tangvalte Topan thupha hong piaksak hen. Papi pawlkhat zong pai manin nupi pawlkhat zong pai lel un. Na zawh uh leh mate hin nauno khawng tawh a buai lo a lunggulh valval na om leh i cihna hi. A dang tawh kibuai man lo, mi kigensia man lo, thusia kikum man lo, Topa thu kikum a, Topa min kiphat a, a kidiangdiang hi mai ahi ve. Amen. Tua hi in ah nakpi takin ah nuamsa in ah na suakta mahmah ka hih manun a kizawn phapha hi hang cih tua teng zong kigen nuam lai hang. Hong ompih tu ciang dong i pawlpi hong makaih in hong tonpih eite laizang a nasepnate ci a lamdang a khutmate hong musak tawntung i Topan minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Tua hi in ah, a lai ka nai tampi hong sat ve e. Tu in ah church choir ahi zongin ah, tua khit tak ciangin piakkhiatte apna donna tia kipan ahi zongin ah, a hong suak hi in ah ding ciangin ah thuzaksak ding om le zong church choir ciah khit man khit ciangin ah hong zom un la, a om kei le zong a thupha san hun ah paito suak ding hi hang ci. Hih teng khempeuh khutbetna tawh muak khawm ni ei guai. Meisa tawh biakpiakna lui nuam i hih manin ah, kaikhawm dingte hehpihna tawh mun hong la un lan. Worship team te zong mun hong la le uh cin maw? Cin ah hong zuan nuam ung ei. Hi in ah phatna biakpiakna, den in ah mate, Pasian min phatna hong nei khangnote Topa in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. A kihel zo nai lo mi tampi takte om lai ahih manin ah, no zong kihel thei hi uh teh. A zenzen in ah lasinna lataihna ah a pai zo lote zong mate YouTube panin ah kingai thei in ah, Nipi ni ciangin zong kiding ziau thei hi cih khangnote kizasak hi hang ei. Hi in ah neihsate mate Pasian adingin ah i phal zahzah Topa adingin ah biakpiakna lui ding hi hang. Neihsate apna nei ni. Topa, nang na hoih in ah nang na lian hi. Tuni in ah Topa, nangmah na hoihna hangin ah kote hih lai munah, aw, cidamna ludamnate nong pia a, April kha, kha thak sungah Topa nangmah biakpiaknate hong luikhawmsak lai na hih manin ah lungdam kong ko uh hi. Zingsang simin ah Topa nong itna le nong hehpihnate nangman nong ngahsak bek hi lo in ah Topa, nisimin ah ka nek ka dawn ding uh Topa thuphate zong khat khit khat Topa nangman hong ngahsak lai na hih manin ah tuate hangin zong nang tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni in ah Topa hih lai munah nang bang kong biakpiak uh ciangin ah nangma biakbuk etlawm theih nangin ah Topa, Pa Khing tawh biakpiakna hong lui ahi Pa Kham Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta inlan. Hih bangin ah Topa, aw, piakkhiatnate tungtawn in ah Topa, suah nih suah khate dawn in ah Topa nangma tungah lungdam ko biakpiakna hong lui theih mah bangin ah Topa, mailam hunte ah zong kum tampi nungta in ah nangma tungah biakpiakna hong lui zo na tapate innkuan Topa nangman hong hisak ngiat ta inlan. Topa aw, hih bek hi lo Topa, aw, nangman a nuntaknate sungah na piak thuphate Topa nangman a ban a banin ah hong musak lai ta in. Tua bek hi lo in ah Topa amate uh kihong ngiat henla, Topa gam thumna cidam takin ah a len theih nangin zong Topa nangman na tate innkuan bangkua thupha hong piaksak ngiat ta in. Tuni in ah kote in ah lungsim pumpi kha bek hi lo in ah Topa, nangma adingin ah Topa kong khenkhiat uh hih neihsate zong nangma khut sungah kong ap ngiat uh hi. Itna le phalna tak tawh Topa hong piakhia na tate mimal kim nuntakna sungah Topa nangman, aw, kisim zawh loh thuphate nangman hong sangsak kik ngiat ta in. Nangma maipha Topa nangman hong ngahsak ngiat ta in. Hih lai munah kong ken uh Topa, sawma khat ahi zongin ah, mission ading ahi zongin ah, Khazih aituam ading ahi zongin ah, nupi talin a kipan Topa, nangma adingin ah Topa ka khenkhiat uh anpalte, citpiaknate Topa, biakpiakna khempeuh Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Nangma san theih piakkhiatnate hong suaksak ngiat ta inlan. A piakhia na tate mimal kim nuntakna sungah zong hih bangin ah Topa nangma tungah itna lahna le phaltakin ah hong piakkhiatnate tungtawnin ah Topa amate hong kihonsak ngiat ta inlan. A ci a lute hong damsak ngiat ta in. Topa lamet zawh loh thuphate a sanna a ngahna Topa nangman hong suaksak ngiat ta in. Tua bek tham loin ah Topa hih biakpiakna khempeuh zong a kizat a kizekna munah zong Topa nangma minthanna, nangma vangliatna ka muhna uh hong suaksak ngiat ta in ci-in ah nangma khut sungah Jesu min suangin apin thu kong ngen uh hi. I phatna mah bangin hong koihpa hangin hong koihna mun pen a thupi mahmah ahi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in i piakkhiatna mission a dingin sawma khatte ahi zongin, talent te ahi zongin ah, khazia i tuamte cik piaknate ahi zongin, itna banzal dong uh a kipan i piak khempeuhte tungah Topa in ah amah hopihna ahi zongin, i innkuan sungah gupngah kitel kibehlap thakte a kipan ahi zongin ah Topa in thupha hong tungsak ngiat ta hen. I sepna, i bawlna, i sumbawm, i paibawmte ah thupha omin hong dim ngiat hen uh. Pek khat lai bekbek kigual nawn ken la, za lai khawng na sumbawm ah dim mitmet ta hen. Mi tungah mohphuh a ngen hi loin mohphuh a hawm zo ziahziah in Topa in thupha hong pia hen. Lungdam hi hang. I piakkhiatna khempeuh Topa in ah a namtui hong sansakin eite sungah hoihna i muhsemna hi ding hi ci-in ah upna tawh pulak hang ei, nuam hang ei. Hi in ah tua ciangin ah maikal ah i neih ding a thupi mahmah khat om in, bang a le guai i thei hia? Pawlpi birthday maikal, tua pen Nipi ni mate. Maikal sungah i sep ding khat ah, a den ni 10 le 11 pen camp lungdamna thu tangkona nei ding i hih manin ah hong tung thakte ahi zongin ah, a omsate ahi zongin ah, tua a den ni 10, 11, Wednesday tawh Thursday, ni thum ni le ni li ni mate, tua tawh kituakin ah tua tengah zong nong pai nading uh, na min uh a piak man lo ahih leh zong maw, hih zingsang nai 9 lapin nong tun teitei nading un ah Jesu min tawh kimuak ngiat hi hang. Topa in na nuntakna a kikhelsakna, na khang tangthu a khelna, na lauhna patauhna, na dipkuatna, na khamuan lohnate pan khamuanna amah sungah thakin na ngah nading suaksak ngiat ding hi. Na ni tha sum ngam in. Amen. Amen ci ve uh. Tua ciang tawm mahmah i ciang a, i sanggamte khawng hong puak ngam un. Ute naute, Topa sungah kikhelna, nuntakna thak hong mu leh i Pa Pasian lungdam in eite zong a lungdam ding hi hang ei. Maw, amah bek hi lo, ei mahmah zong i lungdam mahmah ding hi. I khantawnin lungdam nading ahih manin ah nong puakkim nading uh cih tua zong a thakin ah Jesu min tawh kizasak hi hang. Mate tengah hong suak Salvation Camp a cih hi in ah, tua tia zong thungetna i om tek panin phawk ding hi hang. A pai ding a kilawm ci zezel. Hi in pai nop a sawm lote zong thungetna phawk ngiat ni ei guai. Maw, hong tungsak ngiat in, hong pai zosak in, pai ding a khensat in, a khel kik khawng zong om thei a, tak ciang a, a ut suak nading uh cin thu ngen ding hang a, siapa Sia Kham No, Mualhoih Kham No, Sia Kham No mahmah zong i omna mun ciat panin a thungetna phawk in ah, Topa in hong zatsak in ah, i pawlpi ah kha khanlawhna hong tun ngiat nadingin ah thungetna phawk ni cih tua kizasak nuam hang. Tua ciangin ah dengai pulak ka hi, maikal Nipi ni pen i pawlpi birthday hi in ah, lungdam takin pai ding a hoih thei penin hong kithawi un. Topa tungah biakpiakna pia in lungdamna Topa tung ko ding hang a, ankuangte lui ziahziah birthday i bawl khit leh a sawt lo a, biakinn hoih mahmah khawng hong tung ding ahi ve. Halleluiah. Na ut uh hia? A gia sang, a phei, a gol, a zai, a dung, a sau. Gol cih taka a gol 1000 a tat loh phamawh hi mawk ahi ve. Na om ngam un a? Thu na ngen uh hia? Ngen lo di e, khawng ci sam di na e. Ngen bek lo ding ka cin. Lungdam a ngei leh thai guai. Tua ciang cin in ah siapa in ah, birthday te thungetsakna hi zongin ah, pawlpi apna hi zongin Topa kammal nek khawm tia kipanin ah hong makaih a hun hong lak ngiat nadingin eite laisa nang sem Kha Siangtho thakin mun pian khut bengin a zat ding siapa muak khawm ziahziah ni. Halleluiah, kituakin beng ziahziah. Hei, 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 hei. Lungdam hi, lungdam hi. I dam hia guai? I khutte lamto zihziah ni ei. Tuni Topa kiang pan hong pai daihna, nopna, suahtakna, lungsim kha pumpi damna, mimal khat kim khat le khat kipaih in i Topa kiang pan hong pai nopna, daihna, lai sung pana te a ding ahi zong ei teng a dingin a ngai mahmah kha ve. Shalom ci khawm ni, khat, nih, thum. Shalom. A ngai zaw lai in. Shalom. Ngai cih taka ngai in. Shalom. Shalom nopna in a dahte hehnem hen la, thanemte thangguanin, thanemte a puk mi teng phong kikin tuni maitai zo lote maitai zawhna hong guan ta hen. Jesu in ah keima nopna note tawh kong pia ding hi. Leitung mite piak bang ahi lo ka nopna, my peace ci-in ah ama nopna tuni in ah pawlpi mi a neu pen a lian pen dongin lai sung pan hong kikhawm mimal khat kimte tungah a thakin hong tung ngiat ta hen. Napi tak lungdam hang in ah, Sia David hong cih mah bangin a banban in ah semto ni in ah, birthday te thungetsak nei masa ni ei. Pulpit tua dingto sak zihziah ni mate. Hi in ah April kha suak khempeuh, pawlkhatte April Fool ci in ah, April Fool pen leitung mite phuahtawm hi in ah, nisim pen Topa hong piak nipha hi, halleluiah. Nisia khat zong om lo Pasian mite a dingin ah, April ni 1 ni a suak i om leh zong kisuang lo takin ah pulpit tua hong kahto ziahziah vo leh. Khutbetna tawh muak ziahziah ni ei, April kha suak teng. Thungetsak ziahziah ding. Ka lai Sia Thang ta zong, Nu Niangte, Sia Nuam, ka lai Sia Nu Nem, Sia Ma Nuampi, Sia Lian Zi, Sia Nu. Ka lai sai, ka lai sai. Mangnu nau mane, na min mangngilh pak ing ei, mangngilh ta. Nuam maw, zani ko kan na kimu khawng ei. Ka lai sai, ka lai sai, zihziah bek. Om lo, om lai lo maw? Sian Lim te nu ta zong pai lai ei. Kisuang lo takin pai vo. Sia Ma Huai, Pandan Indah pan. Tapa hi ding maw, amah hi ding maw, tel khang ei. Hong pai lai vo, hong pai lai vo. Nu Kim Boih u nu hi ei. Ina amau CDM pawl maw, sangsia tampi tak i pawlpi ah Topa'n puak hi ei. Om lo, om nawn lo maw guai, om lai hia? Aw, inn tungah, inn tungah zong i naupangte la na sa ziahziah. Tuibuk ka paito leh mailam bang piang ding thei keng, a yang kei patau keng ci. Lawmte lei khong na tuan ziahziah mawk uh ei ve, halleluiah. I naupangte zong kha zel vo maw, biakinn ah nasia mahmah, i Sunday school sia mahmah tenah nasia takin na makaih uh hi. Ka lai sai, i vekpi in ah upa makai teng pai kawm in ah happy birthday khat nih thum ci khawm ni ei. Happy birthday, na maitai siusiau sam e ua. Kha vei lai. Happy birthday. Ina sia mahmah teng pai tawn la, upa makaite maw taw. Ina mipite ni khutte zal phei in maw taw. Mimal khat kim hih kha thak sungah, hih kum thak amaute a dingin cidamna, ludamna, lawhcin, daupai, gualzawh kum, Topa tawh kizopna uh a lamdang diakin a Topa'n a thuk sungah mate, ama sungah a khak kum, zungthuk khak kum, i deihsak thupha khempeuhte maw taw, i khutte zal phei ni, guai, i vekpi in thu ngen khawm ziahziah ni leh. Halleluiah, Topa Pasian, tuni a birthday sin khempeuhte Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Pa Pasian, April kha sunga suakte lakah tuni a hong kikhawm thei lo, lai pana hong kikhawmte, a sep a bawlna muna omte, inn tunga naupangte lakah, worship lakah kihelte ahi zongin ah, Pa Pasian, April kha sunga a suak khempeuhte tungah na hehpihna thupha tung ta hen ci-in ah, Jesu min tawh mimal khat kimte thupha ka pia uh hi. Topa Pasian, hih kum thak amaute a lungdam mahmah kum uh hi hen la, oh, the year of miracle, na lamdangte a pian kum, kum tampi tak a ngakngak uh, oh, Topa, a piang thei nai lote zong hih kum thak sungah Topa a pian kum hong hisak in la, a cia ludam mahmah ta hen, a lawhcing daupai gualzawh kum hi ta hen. Pa Pasian, nangma thu sungah nuam a sak zawk kum uh, nangma tawh kizopna uh Topa kip zawk kum, oh, Topa, nangma thu sungah zungthuk a khak zawk kum hong hisak ta in. Halleluiah, amate uh kihon kum hi hen la, Pa Pasian, innkuan bangkua sungah u le nau sanggamte tawh, tungsiah nuaisiah tawh kizopna, sepna, bawlna, nangma hoihna a muh kum hong hisak ta in. Birthday sin khempeuhte Topa, tuni a hong kihel thei lote a kipanin ah mimal khat kimte tawh na hehpihna thupha hong kicingsak ta in. Topa Pasian, leitungah, oh, nong suahsakna a hang mimal khat kimte in telkim a, gupngah kitelkimin, Pa Pasian, singlamteh tawh kote a ding a nuntakna hong piapa a dingin nungta in lungdam takin lawp mahmahna tawh nangma gam a dingin, nangma a ding a nungta siamna ta mimal khat kim suaksak ta in. Hih kum thak amaute a dingin a lungdam mahmah kum uh, na lamdang a hoih lamin a piang ziahziah kum uh, amaute tungtawn na lamdang a pian ziahziah kum hong hisak ta in. Jesu min tawh birthday sin khempeuh thupha pian thu hong hisak a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Happy birthday kha vei ci khawm lai ni ei. Happy birthday. Topa'n mimal kim thupha hong pia hen aw. Lai pana hong kikhawmte zong happy birthday hong ui sung ei. Topa Pasian in ah na kum thakte uh ah mimal khat kim thupha hong pia hen aw. Pawlpi sanna, pawlpi member thak sanna. Pawlpi member thak sanna, a min hong sim ning na pulpit tungah kahtosak kik un maw. Lia Cin Khawl Nuam. Cin Khawl Nuam, amah Cin Khawl Nuam hi zaw ding lamen ing. Hei Lei, a lai sai. Hei Lei maw. Dena nuam pen mah hi ei. Nun, a A tungah kahtosak o le. Mangnu, Ampanga Mangnu i nau hi maw? Haupi. Pandan in dah Nukim, Nukim lawmpa Haupi nau hi ei. Thangtawi Mang. Tedim pan Thangtawi Mang. Pai dih vo. Angtang takin ah, pawlpi mite nang muak ung ei. Nungak khat le tangval khat i lian nei maw taw. Kei na. Tawi Mang nang na min koi cin kisam? Mamang maw. Nuam nang koi cin kisam? Khawlnuam. Mamang le kuai ta? Khawlnuam. A pasal min pen kuai ta? Mamang, Mamang le Khawlnuam maw. A pasal ka cih ciang nuam hi pasal ka cihna hi lo maw. A pasal zaw pen ka cihna hi. Mamang le Khawlnuam mawte. Nakpi tak lungdam pawlpi Malaysia tampi tak omte lakah maw taw. Hih lai munah nungtun khak man un ah angtang mahmah ung. Topan thupha hong pia hen la maw taw. Sia siamahte hehpih takin ah upa makai teng kahto kik mai un la. Hih a lai-ah note gel maw taw. Hong om un la. Mipite in ah thungetna neihsak leuleu ni ei guai. I biakpiakna pen prayer i cih pen a part of worship maw taw. Hi ei, lungsim takpi tawh thu na ngetsak lecin Topan nang zong na maban hong kihonsak ding thupha hong pia ding hi ei. Hehpih takin ah hong khukdinsak un la maw taw. Mamang nang hong tung thak maw? Aw, Khawlnuam zong tunna sawt lo nai lo Mamang zong maw taw. Ina Topan cidam ta Malaysia leitang siksak ahih manin ah mipite in i khutte zal phei in Mamang le Khawlnuam ading thungetna neihsak ni. Topa Pasian, tuni-in ah Mamang le Khawlnuam Zesia pawlpi nong tungsak hi. Inn pan hong paikhiatna, Tedim pan ahi zongin ah, Heilei pan ahi zongin ah, Tahan pan ahi zongin, Pa Pasian, haksatna tampi tak kantanin Kawlgam sungah lungkhamna, sinkhamna, thauvui thautangte leng lauhuaite lakah, dawi havang kawmkal lakah Topa na tate nong ompihsak a, a nu a pate uh, a sia siamahte uh thungetsaknate hong dawngin, lamgal ah hong nawksak in ah Topa Malaysia leitang hong siksak. Topa tuni-in kote tawh hong kimkhawmsak Zesia pawlpi, no kote tawh biakpiakna luikhawm ding, biakpiakna hong piakhawm ding, nangma na semkhawm dingin a nong puak manin, amaute in zong khensatna neih theih man lungdam ung. Tuni ni-ah Topa Malaysia leitang hong sik bek hi lo in ah, aw pulpit siangtho dongah Topa nong siksakna, nangma nong tonpihna hi, nangma nong ompihna hi ci-in ah tua lungdamna hong kohsak ung. Topa Pasian, Mamang ahi zong Khawlnuam thupha hong piaksak in. Gupngah nai lo, piangthak nai lo zenzen ahih leh zong, hih leitang tung panin ah Topa hih pawlpi panin ah a member minte bek om hi lo in ah, vantung tuuno laibupi sung dong a min uh om in, vantung a min hong sap ciang kei zong ka om ding hi ci-in ah kitel sinsenna, aw sih khamuanna, gupngah pianthakna Topa a ngahna mun hong hisak ta in. Topa Pasian, nangma min a dingin, nangma gam a dingin, nangma thu sungah nuam a sasa khangno dangte mah tawh nuamsa in ah, a nuntakna man nei ta zat theih nadingin ah, lawm hoih lote lakah zong khamtheih guihtheih zu le sate a kipan numei pasal thangtatnate lakah na tate hong kepbitsak a, na minthanna na gamzai nadingin siangtho takin a nuntakna hong kepbitsak ta in. Nu le pate kipahna, angtanna, lungdamna, khua le tuite kipahna, lungdamna, minam angtanna te hi hen la, Pa Pasian, hih leitang a om sung in ah sihna tawh kipelh in ah, hankhuk tawh kipelh ngiat dingin na hehpihna hong ngen ung. A lunggulhna uh a tun matan, Pa Pasian, na man hong cing hong kepsak inla, na tate sungtum pusuahna bangkimah na ompihna nong kilatsak nadingin ah na hehpihna hong ngen ung. Tuni hih lai munah lungsim khensat in ah hong kipiak mah bangun, Jesu nangma min tawh sang in ah thupha pian thu ngetsak ung, a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Mamang le Khawlnuam, Topan thupha hong pia hen uh maw. Dentak ciangin ah inn tungah mate, siate tawh, khangno makaite tawh maw, phone number te kila ding, i Facebook te kila ding, tua lai munah na nasep pah zenzen uh le zong mate, inn a i makaite tawh kithuza in ah, Topa sungah a kilamkhawmte i manin, in ah khat zong Jesu in ah ka Pa in ah ka khut sungah hong piaksate khat zong mangthang lo ding cih pen ka an nek ka nasep hi ci. Halleluiah. Pawlpi mi a neu pen pa lian pen dong Topa in hong pungsak in hong muan zahzah hong ap ding a hih lai munah Topa in hong muan zahzah in ah van hoihte ahi zongin ah biakinn hoihte hong pia ding a, a kem zo ding a tate Topa in thupha hong pia ta hen. In ah kuamah mangthang het lo dingin ah, mimal khat kim in ah tavuan vaipuak ni hi hang maw taw. Ei omna ciatciat, ei veng ciatciat ah, i home cell te ah pawlbawl in maw taw, samin amaute tawh hun la khawm in maw taw, tua i thai piak theih ding tua zong kivaikhak nuam hang. Tunah nauapna pai ni. Topan hong puakhansak, hong sungkhansak in ah, nakpitak lungdam hi hang. Hihte khempeuh ama hong hehpihna ahih manin, Tukum a dingin ah pawl a nau a a nihna hi pan mate. Hi in ah ahi zong tu laitak i nau neih pen thum maw taw. Hi in ah Pa Khaite, Nu Lamte, amau Nu Lamte a gilna na pian ahih manin ah biakinn lam hong pai zo nai lo hi kha in cin ah, siate in ah nung in ah kipha in ah thu na ngen khawm thei ung. Tuni a Topa hong piak tanu i ap ding pen a min Lia Zen Huai Kim. Kua tung pan a Topa hong piak hiam cih leh Pa Cin Suan Mung le Nu Dim Lian Cing te tung pan a Topa hong piak tanote hi. Hehpih takin ah nu le pate in ah nau mate pulpit tung hong kahpih un la, nau apna nei khawm ni ei. Khut-na tawh muak ziahziah ni ei guai. Pa Mungte, khutbetna pia ziahziah lai ni ei guai. Nu Cing le Pa Mung, Lia Zen Huai Kim, Topa hong piak tano. Nakpi tak a tung hong kah mai un maw. Lia Zen Huai Kim mate, ina Huai Kim. Zen Sian Huai Kim. Zen Sian Huai Kim hi lai ei, ka laisaina sia mahmah ei. Ina Pasian pen bel a Huai Kim Pasian hi ci ina a kiphuak hi ngel ding ina lamen hang. Ina Topa Pasian ina a gol a khantak ciang ina u le naute, cimawh meigong takah daipamte huai kim zo ding ina Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lai Siangtho mun khat sim ni maw. Ina Late number 127, tang thumna. En un, tate pen Topa tung pana letsong hi a, tapate pen ama hong piak thupha ahi hi. Topa in i simkhiat a kammal tawh a thak ina tuni a nau ap a nu le pate a diak ina Pa Mung le Nu Cing, Topa hong piak taktak hi, hih pen Topa hong kepsak hi, ci ina i kep tak ciang, amau a dingin an khawng i huan tak ciang Topa hong kepsak. Pasian nasem ding, milian mihau ding, ko pasate kong vak uh ciang bek a thanuam takah an pia ding hi lo ina i tate pen hun khat ciang pastor ding, halleluiah, evangelist dingte i man ina lawp tak ina Pasian mi banga a mu thei ding ina Pasian hong piak taktak hi a ci thei ding nu le pate zong a thain thupha hong piaksak ta hen. Ina na khut uh hong zal phei un la maw taw, nu le pate zong thupha hong piaksak un la, vaipuak lianpi nei i manin mate Topa hong behlap i tano hang ina Topa tawh lungdam kohna nei khawm ni leh. Topa Pasian lungdam ung. Tuni ina Topa Pa Mungte Nu Cingte tungtawn pana nong piak Lia Zen Sian Huai Kim, khutkim khekim in bilvak mitcimsa ina Topa na pulpit siangtho tungah hong piapa nangma tungah ap kik theih nading ina nu le pate tungah cidamna ludamna thupha nong piak man na tawh lungdamna hong ko ung. Pa Pasian, hih nong piak tano na minthanna hi ta hen. Nu le pate lungdamna hi ta hen. Pi le pute kipahna hi ta hen. O min hoih mahmah hong phuah mah bang un ah Zen Sian, Zen Sian Huai Kim ci in ah pi le pute in deihsak takin hong phuah mah bangin ah hong khangcin tak ciangin ah u le naute huai kim in cimawh meigong takah daipamte a huai zo a kem zo dingin ah hih tanu nangman thupha hong piaksak ta in. Pawlpi sayen sung bekah, pawlpi member list bekah hi loin vantung tuuno laibupi sung dongah a min kigelh in ah Jesu Khazih Gumpa le Topa hong sang in ah lampi manah tawn in ah pai in ah nu le pate kipahna, angtanna, lungdamna tano manpha hong hisak ta in. Mipil misiam suaksak inla, mihau milian suaksak inla, nangma mizat, o siampi nam kamsang nam hong hisak ta in. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. A diakdiakin nu le pate, Pa Mung le Nu Cingte zong nong piak tano vaipuak a deihnate uah lungdam takin hih vaipuak la zo nu le pate hong hisak inla, tate belhtak cing upna tawh a kip takin a dingkip nu le pate hong hisak tawntung ta in. Na minthanna, na vangliat nading hong zatsak ta in ci-in ah hih nau Jesu min suan na khut kuang muanhuai sung hong ap kik ung, nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. thum in ah a thumna mate. Ahi zongin ah tun kha li hi ta in ah pan hong la un. Nau nei ding pawl sikhan na pai mengmeng un. Topan kha cing takin ah a pai laite zong mate, thupha piak mah khut kim khe kim in bilvak mitcim sa in ah cidam ludam takin ah nau pai laite zong Topan hong neisak ngiat ta hen. Thungetna zong a diakdiak in ah phawk ni maw. Nau paite pen a lunghimawh baih mahmah. In ah i sep ding bang om lai a guai. Om nawn kei mate. In ah den a Sia David in i biakinn vai hong gen tak ciang tha ngah peuhmah viang aw maw taw. I vekpi in ah kisamsam mahmah ciat i man in ah, nakpi tak lungdam hi hang. Haggai Lai Siangtho sungah note tenna na innte uh hoih thei mahmah napi, Jerusalem ah kong tunpih zawh sawt mahmah khin napi in ka biakinn pen a seppi in na koih cip uh hi. Tu laitak lian a na nuntakna hoihtak kingaihsun pah un ci-in ah nih vei Haggai sungah i Topa in ah Israel mite kiangah gen. Tuni in ah biakinn a kin vet lo Israel mite bang hi loin, tuni in biakinn thak i gen tak ciang a lawp ziahziah pawlpi mite hang nakpi takin ah siate upa makaite kihangtang mahmah hi. Halleluiah. Topa'n mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Ko sang bang no na lawp zaw. Tua pen thupi ahi ve. Amen. Hang in ah kisuakta nawn lo kigak mate. Phatna lamna dianna khawng sungah i kidiah nop tak ciang a, kipul toto kei in ah maw taw. Topa Pasian in ah, manlang penpen hong piak nading in ah thungetna phawk ciat ni. Amen. In ah makai tengah kizasak hi pah ni in ah, Topa deihna om maw om lo thei khang in ah khang a kong taih pen tu kha 22 ni. Makai teng bek zong hi kei, pawlpi mi a man peuhpeuh hong pai un la, hua sungah deihtak nasia takin ah thungetna nei khawm in ah Topa deihna om maw om lo va teng pai suk photphot in maw. 22 ni. Ama a agent pa pen, Aiman a cih pa pen Europe pai in ah tu laitak maw, Europe pai in ah 22 ma hong ciah kik ding ahih tak ciangin ah, tua kong ciah kik tak ciangin ah na et nop uh leh ci-in ah mate, nung in ah bel hon khat in ken khin. Tua 22 ni a hun kizasak kik ni in maw, pawlpi group ah tua hong kizaksak lian leh a hun lapin hong pai lian un la, tua lai munah McDonald khawng i kitaih nop leh zong ne kawm, kine kawm thei in ci. I pawlpi hall ding lian ah mate, McDonald a kicih paam a phei teng lian in maw taw. Tua pen Topa'n lemsa maw lemsa lo cih. Sia siamah tenah, upa makai tenah a hoih pen ding deih lua ahih mana a kila nai lo hi. Amen. Bang hiam cih leh hih pen la khin leng kilaih pah thei nawn lo ding ahih cianga, a deposit pen ah honpi khat i piak kul ding mate. Tua khit tak ciang hih teng hih pen i sin kul ding ahih cianga, Malaysia i theih mah bangah ei mimal inn nangawn zong laih ziauziau ding baih lo maw taw. Tua ahih tak ciangin ah lai hoihtak kibawl sitset in ah tua tawh kum khat a ding, kum nih a ding cih lai a kibawl sitset ahih manin ah, i pinu ci ni ei, hih ama min tawh i laknu zong na gen khin in. Tua khit tak ciang a zenzen in ah factory cih mate, seityung a lui khawng mu le ung. Tavuan nong laksak ngam tam? Ko tuate pawl khawng zong na en en hi ve ung. A hang in ah ko pen ko kia om nuam, sentha pia zang nuam mate. Hi na bus khawng hi thei le khawl thei ding deih lai a mai khawngah. Hi na factory pi khawng hi ding in ah ko le ko a ko renovation bawl ding, ko deih dai lian a design suai ding. Kingap hi ung, um hi ung, photphot in ah bangmah ka neih nai lo ung, um hi ung. Tua bang khawng hi leh na kizo diam ci-in ah ka vat ka na dot cin a leh. Tua bel thu nget phot a lungngaih lai kul ding hi. Bang hiam cih leh seityungte pawl pen biakna Khristiante a dingin hong kipia ding maw, kipia lo ding mate. Amau zong si pen khawng om ahih manin ah, mi tua zah kikaikhop nadingah pen tua bang hi ding cih khawng zong amau zong mate standard na nei ahih manin, ngaihsutpi kul lai inteh tua pen hong ci maw. Ahi zongin ah thu ngen ngen ni. Amen. A biakinn ding pen Topa hong kisik ding hi. Halleluiah. Jehovah Jireh cih pen amah a ding amah kisik hi ngiat hi. Halleluiah. Khitui luang biakinn ah lam diang, i khutte lam cih pen ei le ei kigen nai lo in ah, lei le vanpi a bawlpa i pahtawina hi mawk ahih manin. Halleluiah. Amah a ding amah hong kisik ta hen. Jesu min tawh i pulak ngiat hi. Khut beng ziahziah na kipsak ni ei guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa in amah a dingin amah hong kisik ding hi. Abraham biakpiakna lui dingin Moriah mual tungah kahto a, tu laitaka biakinnpi, tu laitak bel i lawmte khut sungah om mate, lutuamte khut sungah om lai. Ahi zong hun lai in ah Topa in biakinnpi a din ma-in Abraham kiangah biakpiakna hong lui in ci-in ah mual tung lamah, Moriah mual tungah Abraham zong um ahih manin ah, a Pasian pen haih up mai ahih manin, sih up mai ahih manin ah, biakpiakna ding tuu om lopi inah a tapa tawh mualtung lam a kahto hi. Ute naute, mualtung lam zon i cih pen a baih khat zong om lo hi. Abraham i biakpiak lui dan pen tuni inah lawpna ciang bek tawh zong kingah lo a, a vekpi in neih ka neih kei le zong, ka supmang le zong phamawh nawn kei ei ci-a mualtung lam a kahto hi mawk hi. Mualtung lam a kahto a lunggim sin tawl kawm inah, ahi hang Pasian lungdamna a zong hi. Halleluiah. Pasian lungtuak ding inah a zong hi a, Lai Siangtho sungah a kitamzan lungsim na simmawh kei ding hi. Topa biakpiak dan ding pen lam khat pan inah lawphuai het lo, thangahhuai het lo napi in, ahi zong a biakpiakna lungtang pen Topa ading a limci hi. Halleluiah. Topa ading inah lungkim takcing biakpiakna lui ding a kithawi a mualtung lamah kahto hi mate. Hi na i theih mah bangin a tapa biakpiakna dingin sing om a, mei om a, biakpiakna ta om a, tuuno koi ah om hiam? Tuuno e koi ah om i neu lai-a la mate. Aw, aman zong thei lo, Topa hong kisik ding hi ci inah a mit tawh a muh matan, a khut tawh a lawn matan, a kam tawh pulak hi. Halleluiah. Topan kha thak sungah i zong inah i nuntakna sungah i khut tawh i lawn ma, i mit tawh i muh ma inah a thu sungah hong koihsak khinta. Halleluiah. Tuni Sia Dang Tan Bible study ding pia inah a lamdangnate ka muh theih nading na thukham suak kei hong kha in. A lamdangnate ka muh theih nangin bang hi ta, na thu sungah Topa kei hong kha in. Halleluiah. Abraham zong Topa a lamdang Pasian sikna a muh theih nadingin Pasian pen muanhuai i uptak hi. Ur khua pan hong pusuahpih a zong hong ka pai nading hong gen tuan kei. Koi lam zuan ding cih zong hong gen tuan kei. Ahi hang ka theih khat inah hong tamasak kei. Halleluiah. Ka kalsuan ngamna tantan hong sik hi cih tel lua ahih maninah biakpiakna a lui ding tak ciangin ah zong ama Pasian in ama thu sungah kha ahih manin, Pasian muantak hi, muanhuai hi cih sungah kha ahih maninah a tapa that dingin a kithawi laitakin tangvalpa sukha ken. Halleluiah. Na nong hei in a cih tak cianginah Topan biakpiak nadingin amah le amah kisik ahih manin Jehovah Jireh hong piang hi. Halleluiah. Ama adingin amah a kisik i Topa minthanna ngah ta hen. Kha bei khut beng na pia lai dih ni Topa. Halleluiah, halleluiah. Ei hong kibiak nadingin, ei hong kipahtawi nadingin i ngaihsut le bel Topa hong kisik lo kha dinga, Topa kipahtawi nading, Topa kibiakpiak nading pen Topa mah buai hi. Halleluiah. Tua ahih manin i biakinn vai tawh kisai zong tua thu tawmcik khat mah ne, a kiguang hi ni inah, biakinn dinga i lunghimawhna, i thungetnate Topan Haggai Lai Siangtho sungah a gen mah bangin ka biakinnpi a siacip in na koih uh hi. Bang hang lam le lungdam ding hi mawk hi. Halleluiah. Na lunggulhna khempeuh teuh Topan thei henla, na masuante uh April kha sungah a thakinah hong kihongsak ta hen. Biakinn thak deih mahmahte khawng bang zang man lo thei. Halleluiah. Kithei lo hi mawk ahi ve. Phamawh lo, phamawh lo. Topa in a hoih pen bang gelsak hi ven. Amen. Ahi zonginah Abraham mah banginah tua biakpiak khit tak ciang bang piang ding cih aman thei lo. Ahi hang Topa biakpiak nadingin amah mualtung lam paito hi lel hi. Topa minthanna ngah ta hen. Khatvei bekbek i biakpiakna thupi sa lua ka hih tak cianga zani a hiah pulpit tungah ka aw bek tawh hiah Pa Thang Pute, Sia Davidte, hiah Sia Liante mate, keyboard pa tung tua khit tak ciang a bass pen David, amau tengin suna lang makaih kei inah a masa lam teng bel ka tanu tawh buai khop lua. Mate, nau neite, Topan thupha hong pia ta hen. I thuphate mate, Topan pen thupha hong pia i tak cianga i buaipih khop ding hong pia hi ve. Halleluiah. Amah thupha pawlkhat a zang pian om e maw? Ina, i buaipih le pen Topa thupha lian mahmah hi cih tua zong nu le pate tha kipia hi hang. Kei zong suakta deih pak lo. Sian Lun tawh kitawi sek, na tu dih ve la sa ve kici sek inah. Ta ciang kisian suah kei ka nih vua pai deuh leh pulpit tung kimvel ni ei leh kici kei inah. A tawpna hi thei mahmah lo cia liang tawh poto maw ne. Amah pen gik ngaih mahmah te le a ihmu thei nunga hiah khawm lian hiah a gen a, songbok ngei lian ah ihmu hi thiat le lai ka tanu pen a hun ciang maw. Zani zong tua ci kei inah a laise bang ci ding ci tua cia tawi inah. Tua tak amah hong ihmu ahih tak ciangah songbok ngei lian a sial suk inah hih tengah. Tua khit tak ciang ken ka thangah tawp a ka ot gawp leh biakpiakna khatvei bekbek i piak thupi lua. Tua khit tak ciang i nuntakna om lai ding maw om lo ding ci amah khan om lo. Ei khut sungah om lo. A beisa lai khut sungah om lo. Hun khat lai i zawl la na kisasa kei hen la. Hun khat lai inah inn ka tang khawngah zanak zenin Tekuai la khong na kisasa kei le hih tan bek kitung lo mah ding ve cia i kisik hang la kila kik thei nawn lo. Nungak tangvalte Topa nang hopih ta hen. Kei zong a kisik lak pawl a pa pawl maw. Oh, worship night khawngin, zan hak khawngin Pasian a kibatpat hi zaw leh, zan ni zan a te khawng dan a, halleluiah. Topa thupha hong pia ta hen. Kei pen love song sa zan hak hak zel khat hi na. Zan hak a Topa maipha zong a Pasian min a phatphatte bel Topa in hong dawm kei ta hen. Tu zawh kum 10 na tun nading Topa in hong mukholsak hen la, tangtak in ah ling het lo in Topa suah ama ngeina kip sung kalsuansak ta hen. Kiptak kalsuan ding hi mai, Topa suah pen mi en lo ding, Jesu bek en ding. Halleluiah. Zani kei zong tua khit ciang bang pian in cian thei tuan lo, i tak cia khatvei biakpiakna pen ci ei zong khatvei i kidop kei hun om mate. Hi na kei bang ka aw a hut mang thei i tak ciang a. Lawmten lang makaih kai le, lawmten amau kha tai mang khin ta, amau a khop ngah khin ta, kei suakta panpan. Hui ha, khat veivei suahta khak zong mate. A tawpna da deih taka sa, sa ka cia sa mai. Topa ma sa, ka aw teng bei dikdik. Den cia siate tawh nunuamten ka pai uh tak cianga ka tutna pan nunuam hehnem nuam. Aman zong sakhi tuinekna pan hong pan tu. Topa hoihna a ban a ban a hong sim ngiatngiat. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Topa hong tuahsak thute lak a pen bel a tawpna Topa mah i cih theih ding thupi sa ing. Halleluiah. A kipat, i kipat dan hoih napi in i songtatna hoih lo thei mate. Bangbang i tuak zongin ah a tawpna Topa mah tawh khum thei ding. Amen. Zanin nunuam tungtawn kei zong na sin kha ing tua maw. Hi na, nakpi tak thupi, Topa in thupha hong piaksak ta hen. Siantawite nuta Topa in hehnepna kicing hong ngahsak hen la. Halleluiah. B side manta, A side manta, B side nuntakna, a khum zaw nuntakna Topa in piaksak ngiat ta hen. Nunuam pen dawng nuam lo mahmah ka dawn nop hanga, hiah ka pa mah Nemte tu, tua khit tak cianga Sia David tu, Sia Thang ta, hiah lamah tua, Khawl Nuamte pawl mate, hon khat tu Phei Mang nute pawl hi na. Pau suk ziang ka pau ang ka aw suak vet lo e. Bang ci peuhmah ding ci. Khawl zel. Tua cia Sia Thang ta in ah a kikal lakah mate Pasian kammal tawh tha nak pia zel in ah. Tua khit tak ciang nunuam in zong share zel in ah Pa Thang tawh a kimuh tawp khawng uh ahi zong mate. Hi na lungdamna thu a gen khop khawng uh ahi zong in ah inn lamah piangthak nai lo khawng om leh mate. Nang tungtawn in zong Topa deihna zong om hi mai lo dia cih khawng amau zong leitungah bel haksatna kinei ciat hi. I nupa in mate, Facebook tung khawngah maitai siusuau in i kipost sam hangin ah, i post ngam loh teng pen bel mate, khat veivei i hih zuaizuai hun om thei. Tua teng post ang mintha na ngah lo ding hi ven mate. Ahi zongin ah a tawpna Pasian tawh i khup theih thupi sa ing. Halleluiah. In ah zani tua na sin kha ung. I aw kei zong ka om nawn lo. Kei zong Pa Thang pen tua dan ding sa ziau het lo mate. Nung in ah QFFD a kituak. An ne ni ci, an ne ngap keng ci. Tua hi leh ang kha ning, khe tawh ciah ning ci pet mai cia khe tawh va kha. Ko zong cycle tungah pen, cycle tungah Sia Lian Bawi na theih dih uh ven mate, khat veivei lamkal lak ci lo, pau vang lak leh zom suak thei mawk ai cianga cycle tungah ka nih uh a khawl, ka keu tawh leisik, Pa Thang ci a kigen in ah Topa in hong kisiksak lo hi. Halleluiah. A hang in ah Pa Thang tungah, Pa Thang tawh hun ka la nuam mahmah zong hun ngah nawn lo mawk hi veng. A hun om maw om lo cih khenkhen un la, evangeli lungdamna thu gen un Topa in ci. Halleluiah. Topa in Pa Thang tu-in ah a nuntakna hong laksak ahi hang, a kha nuntakna, amah gupngah kitel piangthak i Topa kiangah tawldam ding hi. Halleluiah. Ute naute, tuni in ah zani a teng tawh ka ngaihsut khop tak ciang, tua laitak in Sia David hong gen mah bang kham lek a pa in hong nusia leuleu ci. Kum tawm mahmah lai aw, bangci kei mawk i a le ci-in ah ka ngaihsut tak ciangin ah, leitung i nuntakna mihingte ei a hi hiau lo a mate, kikhual mahmah in ah, i bank ah sum tampi tak koih in, i tu i tate a ding ta in tampi tak i koih zong a, tu laitak bang mate Taiwan khawng a zin ling in ah, ta in lianpipi khawng awn, New York khuapi khawng a zin ling ahi zongin ah, gal le sang, gal gimnam in ah a tuamtuam leitungah lungnop nading tam het lo. I nuntakna pen bangtan cih pen amah khan kha zong om het lote lakah, ute naute, i thupisak ding pen thupisak lo kha a, leitungah kisuk le kito le kha a, sun le zan in ah a busy mahmah, a buai mahmah i khak ding lauhuai ka sa hi. Topa in a tate mimal khat kim ah thakin hong hopih ta hen. I nuntakna sungah innkuan sungah, i pawlpi ah, i minam ah i kisap taktak om a, tu sungah khathak sua Topa in ka nuntakna tua hong telsak mahmah, i kisap mahmah a lo thei lo om napi in, ahi zongin ah tua pen mangngilh zahkhop dingin ah a dang hong khuhcip a na om thei lua. I mimal nuntakna ah, i nupa ah, i innkuan sungah, i tate a ding, dena khangnote in lasa, hun tomno nuntak sung leitungah a thupi pen in ah innkuan kima piangthaka gupkhiatna tenbaw sungah lut ding mah hi ci. Halleluiah. I vekpi in ah Topa in i innkuan buppi in ah hotkhiatna tenbaw kimah a lut kim ding thupha hong pia ta hen. I pawlpi mimal khat kim a neu pen a lian pen hong kuamah kinusia lo a, a piangthak kim gup ngah a kitel kim Topa in thupha hong pia ta hen. Nambat khat ah tua sangah a thupi zaw khat zong om lo hi, ute naute. Gup ngah khit tak ciang bel a zangsa deuh om ding a, a hattai zaw deuh om ding a, a sangkah zaw deuh om ding a, leitung lam pan a lawhcing zaw deuh om ding a, ahi zong a thupi mahmah bel gup ngah i kitel kim ding sang a thupi zaw khat zong om lo hi. Leitung buppi na neih hangin ah na kha nuntakna suplawh lecin, tanlawh lecin, bang phattuamna om a hiam, mi a i pa aw ci-in ah Jesu in gen hi. Ute naute, tuni-in ah Lai Siangtho sungah a pil ahi ding Topa in thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho in pil a cihte pen kuate hiam cih leh, a nuntakna sungah a kisap taktak, a innkuan sungah, pawlpi ah a kisap penpen a theite hi mawk hi. Halleluiah. Bang hiam cih leh, sawtvei nungta nawn lo ding na hih manin na innkuan vai ding hawm in. Leitung haksatna, lungkhamna, sinkhamna lak sungah ka nuntak lai nite uh a simdan hong siamsak in ci-in ah Late latpan gen hi. Ute naute, kuate pen mipil hiam cih leh, a nuntak hun a simsiam mite thupha ngah hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah pawlpi buppi, mite neih zah nei kei kha mah ni, mite buaih zah nei kei kha mah ni. Ahi zong hih April kha thak sungah Topa in na nuntakna a kisam taktak, Topa in kisam pen e hong cih na nuntakna a tel Topa in hisak ta hen. Na innkuan sungah Topa in a na kisap taktak pen mah bulphuh a, a thupisak thei in Topa in thupha hong pia ta hen. Innkuan sungah Topa in i kisap pen takpi hi ahi ci-in ah tel a, tua mah a thupisak thei in Topa in thupha hong pia ta hen. Tua bangmah in i pawlpi sungah i thupisak ding, aw, Sia Lian Bawite, Sia Davidte, Sia Dangtalte, Sia Mah Cingnute, upa makaite aw, hih hi ei na kisap pen uh hong cih pen mah tel sinsen a, tua mah thupisak a. Halleluiah. Tua mah mungtupin nei a, a pai a tate ahi dingin ah pawlpi buppi Topa a neu pen pan a lian pen hong thupha hong pia ta hen. In ah tua, tu sungah Topa hong lahte lakah a gen pak hi ni in ah, mate, den tak ciangin ah ka sermon a man hi nai lo ahi aw, introduction ahi aw. Tua ko tuni a, i pawlpi buppi kisap penpen pianthak kim ding. Halleluiah. Jesu Khazih Gumpa le Topa san ding. Halleluiah. Tua khit tak ciang bel zani dan a thala, i thungetnate a pai, i Lai Siangtho nisimte sim, Pasian kammalte i tawk theihna peuh pan tawh Pasian mite tawh kikhawlkhawm, tua tungtawnin a sanna lam kahto, mainawt, gualzo, cidam, lawhcing. Halleluiah. Tu zingsang Sia Thangtan Bible study a hong pia in ah, leitung pen pemta hi, hih leitungah na thuphate kei tungah bangci ei ta, hong im ken ci Topa in thupha ngah ta hen. Vantung ah Topa thupha ei kisam nawn lo hi hang. Vantung ah cidamna kisam nawn lo hang a, innkuan ki-itna, minam sungah ki-itna, lawhcin daupai gualzawhnate vantung ah kisam nawn lo hi hang. Leitungah pen Topa thupha a kisamte hi hang. Halleluiah. Leitung tomno i dam sungin innkuan nuam kisam hang a, pawlpi nuam kisam hang a, taksa pumpi cidamna kisam hang a, lawhcin daupai gualzawhnate hih leitung tomno i nuntak sungin kisam hi hang. Amen. Ahi zong tuni-in i kisap penpen tuate sang i kisap zawk khat na om lai a, i kha nuntakna a ding hi. Halleluiah. I kha nuntakna a ding hi. Thah dinga kikaikhiam mipa leh kaih kik inla, sina khuk lam a zuanpa leh kaih kik in. Ken thei kha keng na cih hangin lungsim a entel Pasian hong tel theihna phawk in. Halleluiah. Tua ahih manin ah i pawlpi buppi teci limci mahmah za ding. Nung ni li ni zanin zong Sian Nuam le Kim Bawi, cikmah hun a pulpit tungah ding ngei vet lo mate. A khut vik dan nangawn uh Topa'n thang pia zen ve aw. Halleluiah. Maitawi dan khawng zong tam tel khol lo lel. Mate bangci ding ding ci zong thei lo. Ang lungsim siang taka teci pan uh pen ken ka om mun pan thang ngah lua. Sian Nuam le Kim Bawi Topa'n a lamdang thupha hong piaksak ta hen. Topan a za a ngaite a ding zong thupha suak ngiat ding cih um mahmah ing maw, um mahmah ing. Inah tun zong teci khat za lai photphot ni. Sia Lian inah a man teci hong pang dinga, i hunte a hawm thawh le a deihtan hong pang dinga, a tam le in nekkhawm a nungah ne lel ding hi hang. Suak taktak inah ama deih tantan Mangtawngpa Sia Lian, ko antang thungente pekin ama teci pan za ka hih manun, pawlpi buppi le Zomi buppi inah lai pan kikhah hih maninah, i nuntakna hong khel takpi, hong it mahmah Topa thu Sia Lian tungtawn amau zong tang kha leh ngah kha leh cih lunggulh lua ka hih maninah, Sia Lian aw, teci hong pang in ci-inah, a na takinah mate kei lam paninah ka nang kut hi a, hun tom mahmah hi. Siate aw, no zong hun ngah ngei lo hi uh teh, nang zangin hong ci a, hi lo hi. I po i Topa pen nungta takpi hi, nuntakna khel takpi ahihna za nuam lai hi ung. Nang hong gen in ci-inah, tua Sia Lian nasia takin khut beng ziahziah na zang ding Kha Siangtho le Siapa muak ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Amen, amen, amen. Siapa na hun a saktan hong zang lel dinga, tua khit tak cianginah hun a sak ciang kei hun pia ding hi. Lungdam ei le, tuni inah lam et het lohpi inah, Pasian inah ka nuntakna cidamna hong pia, ken ko nun cidamna hong pia inah, tuni inah Pasian i ka nuntakna hong khelna teci pan theih nang inah hun nuam, hun nuam, hun pha khat hong ngahsak a, damna hong pia i biak Topa Pasian inah minthanna pahtawina tang masa ta hen. Tu khit takteh ZCA pawlpi sungah, a masa inah mimal kim ahi zong, i Pasian maipha i zonna ahi zong, nasia sa ing, zong nuamsa ing. Tu khit tak ciangin ah hong makai sia siamahte zong, tua siapa i hong pulakna a om mah bangin ah thu khat ngen le man hun mahmah a nei thei lo siate a lawh pianpian ta ka hih manin ah, kong sawt khak le zong maw, Topa, ka nuntakna kikhelna pen hih tia hih na man theih ziau ding hi lo. A masa ka nuntakna ka kikhelna pen a taktak hi na, siapa hong cih bang dan hi na, ken kuanpihnu in ah teci hong pang le a man zaw hi na. Ama hang a kei ka nuntakna kikhel hi na, a man teci hong pang le a man zaw hi na, ahi zongin ah i hun tam om lo ci ziau tawng ei, mataw tam om lo, sau om lo ahih manin ah, nekkhawm zong om lai ahih manin ah, Topa, siapa in ah hong cih ni in ah, bang teng pulaksak ding na hiam, bang kammal pia ding na hiam, cin ci-in ah kei zong ki-ap pah lian in ah, tua tungtawn in ah Pasian in tuni in ah, lai pan a hong kikhawmte ahi zongin ah, tuni in ah biakinn sung hong kikhawmte ahi zongin ah, Topa Kha Siangtho in hong lawng ngiat ta hen. Halleluiah. I thulu ing in ah, a lamdang Pasian hong hehpihna. A lamdang Pasian hong hehpihna in ka nuntakna hong ban kha ahih manin ah, tuni in ah note mai-ah hong ding thei hi ing. Roma a lian 6, Roma a lian 5, a neu 16 sim phot ni. Pasian letsong le mi khat mawhna a hatna zia kilamdang hi. Khelhna khat a om khit ciangin mawh hi ci-in thukhenna kipia a, ahi zongin khelhna tampi tak a om khit ciangin a kilawm lopi mahin dik hi cihna piak khong thupha a om hi. A nungta Pasian kammal Topa na thakin a thupha piaksak ta hen. A beisa ka nuntakna sungah a pan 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 leng sau lua in cin. 2011, 2012 in ah, saklamah khualzin sum zong in ah, paito in ah tua sung 2011, 12 in ah, inn ciah vet lo, ka innkuanpihte zong ho vet lo. In ah, nuamsa mahmah ci ziau ni. Ei pasal bek nuamsa i sak leh nungnilh i ni a zong numeite a nuamsa mahmah om dalh hang in ah. Bangbang ahi zongin ah a nuamsa mahmah. Mite i bangmah thusip loh teng mah Pasian in hong it in ah, amah hong hehpihna in hong ban kha ahih manin ah tuni in ah Pasian hangin ah kimukhawm thei ihihna thu tu pulak nuam hang. Pasian na sem in ka kipat tuh tak ciangin ah, 2012, 2011, 2012, December kha in ah ken kuanpih nun saklamah hong delh to in ah, nuamsa lua ka hih ciangin inn lam kiciah nawn lo ahih ciangin hong delh to in ah, kha sagih kha a hong delh to pen December kha ciang kei ciah dong hong ngak ken kuanpih nun. Tua laitakin ah, tu laitak a Mangtawngte, Kimbawite, Khaipite pen neu mahmah. Maw, neu mahmah. Bangbang ahi zongin ah ka pasal Sia Do Khup in ah, Niang aw, bangbang ahi zongin ah na pasal delh to in cin ci-in ah, ka pasal bang i hun bang hun in ah delh mahmah kei ning cin ci-in ah, tua tawh khensatna a om hi napi ahi zongin ah, amah zong Pasian i sawlna tawh ci tawng ei, 2016, 17, 18 ta amah Khitui Ngaw Sipel ah maw, Khitui Ngaw Sipel ah amah na sem. 2006, 2007 ka cihna hi ei. Te kipanna hi lel ahih ciang a banbanin zong khil dan zong bel om sa mo tawn ahi zong a suak na dan hi lel ahih ciang maw. Tua amah Khitui Ngaw Sipel ah tua dan a na sem to hi. Tua 2012 December kha ong ciah sukpih kei lo. Aizawl a nuamsa lua, hiah keimah bek Suangpui ah inn sap in ah, a sun a zan a hih theih khempeuh hih ci ziau ni. Tua tawh nuam a sa lua hi in ah, ken kuanpihnu, hiah a lawmte khat tawh ong delh to in ah, ong dawn o cia a cih bek sei in ah, a dangte sei nawn lo, Aizawl ong tun zong sei nawn lo in ah, tua dan a a om. Tua ciangin ah, Aizawl bazar ah amau va tung thei in ah, tua lai pan ah inn ong kan thei in ah, melsitte tawh kituak in ah inn ong kan thei in ah, tua ciang a ka zi ong pai tawh hang a zong nuamsa nawn lo, a lawmnu tawh ong pai hang a zong nuamsa nawn lo. Tua laitakin ah ka zi in ong delh tawh laitakin ah, a zingsangin hih bang lawmlawm a om cin ci-in ah, zi pai ing cin ci-in ah, zi pai ak khat lei, akzatui ong bawlsak, tua akzatui sikeu tawh ka dut toh, hiah an kuang pan a sikeu tawh ka dut toh pen ka kam ah a tui zong ong tung nawn lo. Ka ci ling mang ta, lam et bei ta, cih nang thei nawn lo, tua dan a om in ah, ciah ut vet lo, bangmah nei lopi inn lam ciah ding cih bang pen piang thei lo ahi ciang cin ci-in ah, ut vet lo. Hih Aizawl khua si vet ning cin ci-in ah. A nitak December, 2012 December kha 14 ni a ciah sukpih ding a ong sawl ni zan a, zu ne vet in ah, tua hi meite tawh an huanna e maw, i an huanna tua meisuk a am he ha. Hi lai ah ka nuntakna bei pe thei no cin ci-in ah, palbi mahmah maw, Aizawl hong vot mahmah. Ka inn nuai sual lo vang si. Tua a vot mahmah mei awi kim lai. Hi lai ah ka nuntakna bei pe thei cia, ka innkuanpihte tawh mei awi ah a om li lei lai. Tua a mei, ka awi uh a mei bung khai to in cia. Cia khai to in, leipum pen ah ka nih suk le ong puak kham e. Ong puak kham in, tua ong puak kham ka nuntakna bei le fa ven cin. Ka khut mai hi bang hong leu khe na, ka kha hong leu khe, ka ngong hong, ka awm hong. A man tam in ah tua dan a ci. Lo sinak lawh lo, ken kuanpihnu lau ei keng a tuni zan tai mang. A zing ciang a vai ka ling lai tai mang hi ti zong hi bang dan piang si. I kizon lo pi hang a sisan nai san tu kidim ta ai ciang a. Bangbang ahi zong cin ci-in ah, khua hong ak in ah, tu ciangin ah, siate khat in ah, Sia Lalnote pawlpi ah, siate khat in ah, thu hong ngetsak in ah, thu hong ngetsak khit ciangin ah, ka zi hong ciah in ah, tua ciang a, mawtaw in hong zawn in ah, a kiciah suk in ah, sisan nai san tawh kiciah suk in ka tun hang tua laitakin ah, ka sungnu zong ko lakah om in, tu ciangin ah, ka nu zong hong dampih lai in ah, ka tate guk tawh, ka nute nih tawh in ah, ka innkuanpihnu in hong nusia hi in ah, tu teng tawh inn ah ka om uh hang zong ka nuntakna kicim ta ka hih ciang a, kei le kei leitung nopsakna om nawn lo ve maw, nopsakna om nawn lo. Ka tate ka mai ah hong om hang zong kiuh ngawp ing bekbek ka e maw. Tate zong ngaihna zong om nawn lo ve maw, homang. Ka pianna nu na tawm zong khawng ngawp nuam, ka sungnu na tawm zong khawng ngawp nuam, tua dan a. Kei a nungta a kalsuang khat hi in ah, ka innkuanpihnu in ah 2013 February kha 16 ni in ah, Kamial ah hong kahtohpih in ah, hih ciang dinmun ka kalsuan tohna zong kua i khawng siling hong piak le kem kah i cih bang hi khol lo in ah, Kamial ah hong kahtohpih in ah, ni thum an hong tanpih in ah, a ni thum ni, a ni nih ni zan in ah, Kha Siangtho in hong lawng in ah, Kamial kung ah Topa phat a Topa pahtawina ka neih uh leh tua lai pan Kha Siangtho in deihtakin hong lawng in ah, tua lai panin ah ka nuntakna kikhel vilvel maw, kikhel vilvel. Hih bang dan in ah tuni in ah, note mai ah kong dim theih nangin ah, ka nuntakna kikhel theih nangin ah, ka zi in, ai ci nga, haksatna tampi tak ci, sinkham lungkhamna maw tawh, natna, lungkiatna tampi tak om mah ta leh, khitui tak keuhkeuh in ah hong thungetsakna hang nambat khat ah maw. Tua ciangin ah nambat nihna ah, Hih lai mun sanah thungente ahi zongin ah, inn ah thungente ahi zongin ah, mangthang khate hong ci ahi zongin ah, na thungetna uh a ngah mu ta hi uh teh. Halleluiah. I biak Topa Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Mi khat mawhna le mi khat khialhna, Pasian letsong le mi khat mawhna, a letna, a kilamdanna sia kilamdang mahmah. Mi tampi takin ah, hih pa, hih nu, hih pa, mi khial hi, mi mawh hi, hong ci mah ta leh Pasian hong hehpihna mah lianzaw veve ahih manin ah, Pasian hong itna mah lianzaw veve ahih manin ah, tuni in ah a lamdang Pasian hong itna in ka nuntakna hong ban, i nuntaknate hong ban ahih manin ah, tuni in ah Pasian hangah biakpiakna a lui khawm i hih lam pen a thakin ah i tel ding ut mahmah ing. Tu tak ciangin ah Carmel panin ah ka nuntakna kilamdang kikhel, ka innkuanpihnu in ah thu hong ngah lian, bangbang ahi zongin ah Tuisanzang ah inn kim thupha piak ngah ang, bangbang ahi zong i pai kul ing hi cin ci in ah. Tuisanzang, i ken lo za ngei vet lo ve maw, Tuisanzang cih hong za ngei vet lo in ah, ziah Singlei lampi dawta lam hong hi lel taw ei. Kei khat pai leng ahi ve cin ci in ah. Innkuanpihnu pen lau mahmah, linglawng mahmah. Bang hangah linglawng hiam cih leh, Muisei Kamsei sungah kidiahtan i hih ciangah a tuk leh ding bekbek a hong lam en hi maw. A lungkia. Cik ciang pawh nong tuk tang ha maw, cik ciang pawh nong nung tuk tang ha maw cih kawma, amah pen lau sawng sapi a a om tawntung. Ahi zongin ah Daipiat a Aizawl pan ciah suk koh ciang vua, inn ah i nek hong om lo maw, i paih phot, i zat ding sum le pai om lo. Sum kiciahpih cih bang hi lo ahih ciangah, tua laitakin ah thu hong ngah leltak hangin ah ka sin uh kham mahmah e. Ka lansei zong ngen lo in ah, nu nih i nek, tate guk i nek pen an om lo hi paih phot. Pasian nasep i nuntakna kikhel lian hong ah Pasian nasep hong i kisawi lawnglawng pen a taktakin. Tua laitakah ka pulak ziau hang, no zong na tuah tek uh bel om inteh maw, na tuah tek uh bel om inteh. Haksa cihtakin haksa hi. Ko bang a Tuisanzang cek ka kat leh Pi Dawta lam la hi peuhmah lo hia, Singlei lam hia, Faltang lam maw tawh. Ka kat uh leh tua lam na hi ahih ciangah, bangbang ahi zong cin ci in ah, ka naseppihte khat in ah, Tuicin lui ah crusade ka bawl ing, nang siamen hong sem in lan, innkuanpih nun thunget hong huh heh cia cih ciang ka laisai tua lem ta bel ei cin ci in ah, keu pai nang a lem hi photphot tua tu ciang, Tuicin lui ciang. Tu lai panin ah innkuanpihte nek hong om nawn lo ta ahih ciangah, bangmah i thong Topa koi ci ci in cin ci in ah, koi ci ci in cin ci in ah, tu Nipi ni hong tung, Nipi ni hong tun ciangin ah Pasian nasem ing ka kipat uh ciangin ah, Bethsaida biakinn ah antang pi thum. Tu bang lai hongin antang ngah hong ham mahmah lai maw. Ahi hang hiam cih leh pa bel ngina lo ka hih ciangah kuaman muang lo ve. Antang pi thum la in tua pi thum teng nusia a, ken kuanpihnu tawh Pasian nasem ing ka sawi ka pai kheuh ciangin ah tate zong en ngam lo. Nute zong en ngam lo. Topa, nangman thei o. Leitungah ka nute ka tate nek sum le pai nutsiat nuam. An le tui tampi tak zong a kham hong nutsiat nuam ing. Ahi zongin ah nang ing in ah kalsuang ing ka hih manun, nangman ka nute nih ka tate khuk tavuat hong la in ci ci la. Tate zong en ngam lo. Situi naptui tawh Pasian nasem a kikuan. Tuicin lui a kal khat crusade bawl man ciang keimau nupa bek keng in ah pai. Mualnuam lamah, Ngosing lamah, Singlei lamah, Tuisanzang ah tungsam. A Tuisanzang ka tun uh ciang vak zong vak nak nawn lo, ka paina uh bah ngawp in ah. Haksa cihtak a haksa, sinkham lungkhamna tuak. A Tuisanzang ka tun uh ciang ka tunnate uh pawlpi upaten keu nu keu panih pen a taikhawm sa lai. Paisa tampi haksatna kituak to. Tua ciangin ah man, tulai-ah zong Pasian nasepna lamdang mi, sungpai tanglai khat om in ah, naupang khat bang a nute in ah cih nang thei nawn lo, lupna tungah sial dikdek. Kenkuanpih nun hih bang zaza na sia leng hi o ka cin ci ina. Pui khia ina. A sin leh hong dam bilbel. Tulai pana Pasian nasepna lamdang mu toto, mu toto ina. Tu dana kalsuang to. Ina ka man uh ciang ina Tonsim lam a kalto vet ina. Aizawl, Tonsim ka tun uh ciang Aizawl a ken sapna teng tu bang dan hi ei cin cin a melsitte khat ap ina. Tulai pan ina ciah suk ina. Tu bang dan ina ka nuntakna uh kalsuang to, kalsuang to ina. Tua ciang ina Pasian in ka nuntakna hih bang dan a hong khel ciang ina tat cihtakin hong tat maw. Sep cihtakin hong sep ina ka zawh loh ing sese. Kenkuanpih nu i Kawlzang ah tu kum ina Kawlzang ah sial tawh biakpiak nang hong ngah ina, a kum cin ciang Carmel ah i nuntakna kikhelna i ciang ina, bangbang i zong ina Topa tungah lungdamna ko tawng in Carmel kahto tawng in cia ka nih vua ka kahto uh leh. Carmel pan ina bangbang ahi zong ina sial tawh Kawl ah biakpiakna lui zing ngah ngei cin ci ka lai sai hong. Ei ni hong ah i lansai a ing nei lo, i nek i dawn ding nei lo tu sial hong tawh. Ci ina ka lunghim mawk ka zawh loh ing nono teng kenkuanpih nun hong ngah to, hong ngah to ina. Ko nupa zong leitung ti le sa tawh ngaihsun leng e maw, haksa luai ciang a. Bawng tawh kingah lo maw. Bawngte bawng, sialte sial. A ti dang sei nawn lo kei cia keel tawh en. A tawpna ak tawh. Tang dan hi na. A haksa nono ve maw Pasian ina tu dan ina. Tu ciang ina kalsuang toto, kalsuang toto ina tu dana ka nuntakna uh ka kalsuan toto uh tak ciang ina Pasian mah ina zong ka hih zawh loh ung teng mah zong hong hih zosak, ka lam et ngam loh uh zong Topa mah ina zong thupha hong pia ina, tu pana ka kalsuan to uh ci tawng hi mah tawh. Jesu sang aw hi phuphat. Minsiatna tampi tak kingah e. Sial pipi tawh biakpiakna lui za u le naute sam lo cih pen tu pana ka min uh sem mang ina u le naute in telkhial mang. Lawmte ina koici ngaihsun hiam cih leh lawmte nupa bel bangbang ahi zong ina a paikhial taktak hi ina. Kuamah zong ka thu ngum zo tak nawn lo ve maw, a paikhial zah dong a lawmte in hong nei ta uh ahih ciang a. Tulai pan a tu dan a kalsuang toto ina, tua ciang ina Topa hong sawlna tawh ka innkuanpih nu thungahna tawh vei khat le Aizawl lam pai zel, vei khat le Zangkung lam, vei khat le Mimiu lam, Lasu lam pai ina. Tu bang dan a kalsuang toto ina. A tu bang dan a kalsuang toto lai. 2028 ina Zangkung siansuah a pai. Zangkung siansuah a pai ina. Tua suangsang a numang a cih. 2018 a, maw, 2018 a Zangkung siansuah a pai suk ina. A tu numang ka ti uh lo, amah zong a nuntakna hamsa ina, lansa zeih nei lo, kei nupa in sisuk sawnsawn lai ina. Tu Zangkung siansuah ka man uh ciang mun khat ah Sia Nung Mang in ken mawtawng si tawng ei cin ci, tua ciang ina tua Sia Tuang ina, nang uh a ing a hi lai zang pai lo tak nei bawm cin ci ina, a inn bawng sam ina, ang dot tak ciang ina, tu bang dan a thungah i ve ong tek ka ti uh ciang, tua le ken teng khat pa vuan tawng ei cin ci ina. Teng khat pa vuan ina, Sia Nung Mang in mawtawng si ina, Zangkung siansuah man ziau cin hi a tomin. Tua a man, Naypyidaw a paisuk. Naypyidaw a paisuk pen Naypyidaw a zan khat lum ina, Naypyidaw inn kim thupha piak a ngah leuleu hi ina. Naypyidaw ka tun uh Sia Ling Thangte, Siate khiang, ZBCM siapa khiang a tung hi ina. Sia Thangte inn sung pana maiphiat a tul suah tuibuk a ka lut tum leh cianga ka keng ilh khan, tu ka keng a ilh pen. Ken kuanpih nu, ka keng na lei te aw, ka keng hetsak hang te ka ci a kipeu sei ngeina mah hi. Cin ong ci cia ve na. Tu ong ci cianga, tu bang dana kipeu sei dana sei ahi leh hi lel tawi cin cin na. Thungen vak, thungen ka vak uh inn sung, inn li hong ka pai khit uh cianga. Na sa le, na sa lua e maw, na sa lua ka cianga. Siapa kiangah bangbang ahi zong na sikhan ong paipih in ka ci leh. Sikhan ong paipih in kei uh, a siapa tawh sikhan pai pen, zato sungah, siapa sawn sung sawn tovin leng tawh, danman a zaih leh, ka muhna kitan in. Hih cia om lian ahi cianga. Zingsanga, nitaka sikhan pai pen ka tun uh cianga, khemuk dawk kiukiau a patti tawh. Om ahi cianga. Inn ka tun cianga. Ka lawmte, ka tunna sianute lunghimawh lua in ah, koi bang dan nei vua cin ci in ah, a nguh kitan cin ci siapa in a gen ciang, tu bang dan ahih leh cin ci. Ken kuanpih nu in ah, hih lai panin ah na nguh kitan ahih ciang zingsang ciangin ah, Songkhang nu tawh na kalung kei, Topa ngam piakna, hih lai panin ah Manli tu ciangin ah Mimiu, Muko Mimiu, Lasu ciang kei ka pai kul ing cin ci in ah, a tua cih khit lian in ah thu ngen in ah inntekte tawh lumkhawm in ah, Topa in zan a Lai Siangtho khat hong pia in ah, Joshua a lian 1 a neu 9 hi. Thahat in la hang in, lau kei in la lungkia kei in, na paina peuhpeuh ah Topa na Pasian nang tawh hong om hi a ci mah lian. Ka laisai, nang i kal ing a nong sawl piang sei o ve, lai na paina peuhpeuh ah ci lo maw cin ci. Topa in ngam hong piakna tatan pen ka nguh a kitan zong, maw, ka nguh a kitan zong, Topa i ngamlakna hong sawlna ciang pai hi hang cin ci in ah, tu tawh Manli pai, Manli panin ah Muko pai, Muko ka pai to uh leh, tua Sia Khai Suan i naupa, a kua, Sia Hang, Sia Hang Khen Dal. Tua in ah, na nguh hi bang liang a gospel pai vei khat zong sei ni zong, patti tawh gospel cih pai cih lawlawm zong, koi bang dan nei vua, na thu na la uh. Na nguh hi bang dan na nong pai uh, hong thauh om maw, ahih leh hong sawl om maw, hi bang dan nong pai uh cin ci in ah. Kei uh sia tu bang dan hi lo. Topa in ah lungdamna thu pulak a, a inn kim Lai Siangtho sim ing, tua ciangin ah thu ngetsak ing, tua hong sawl la hong pai hi ing teh ka cih tak ciangin ah lamdang hong sa. Tu lai panin ah aman kum cin ciangin ah bangbang ahi zong cin ci in ah, letmat khat hong pia in ah tu tawh exalta license a ngah to. Hi in ah, nguh kitan mah ta leh maw, nguh kitan mah ta leh Pasian in ah haksatna tampi tak hong thuaksak, hong thinsak mah ta leh, ka nuntakna a kikhel pan a kipan kei bel, nidang hong zong Langzang ka om lai, Tuiphum sungah khangno ah zong sem i ngei, Sunday school sia zong sem i ngei maw. Keimah khom tak a sem kisam zong piangthak kisa lel e, lam sei lel mite lam mah bangin zong. Tua ciangin a kamtuam hong zong pau sei lel e. A tu teng tawh vantung ngam tun ing, tun ing sa, tung ing kisa e. Ahi zongin a 2013 February kha 16, ka nuntakna hong kikhel tak, ka kikhel tak cianga, tua a beisa ka biakpiakna teng khempeuh Topa in hong theihpih hiam ci hiam. Tua cianga Pasian thu sungah ka kalsuan zong naupang mahmah lai maw, ka kha naupang mahmah lai. Kum 10 val deuh hong bek hi pan ahih cianga in ah, tua dan a kalsuan toto in ah, 2015, 2025, 26 cianga i Zogam min hong cip ngawp tak cianga, 25, 2015, 16. Teci panna hi lel lai ciang kha mau ve. A piang tua i Zogam hong cip ngawp in ah, hong cip ngawp tak cianga, tua Laibungte le Vongmualte, tua Taikua pa mah hong kingawm in ah, tua hong kingawmna sungah, Laibung biakna sungah a lawp nupi hon khat e maw, a makai ding om lo ahih cianga, Bethsaida pana, sun kikhop man cianga, keu a lawp teng ci ciang tawng e, a lawp teng va pai to zel, va pai to zel, biakpiakna biakpih zel, tua ciangin ah gupna thu hong genpih zel, tua dan a sem to, sem to in ah. Tua ciangin ah, 2016, 16 a pawlpi, meigong inn li tawh pawlpi phut e maw, pawlpi dim. Tua ciangin ah 2017, 2018 ciangin ah, ka innkuan vawh om to ci ziau hi a tomin maw. Ka innkuan vawh om to in ah, tua sungah zong, ngup ngah mi Pasian in mah thu um mi hong behlap in ah, na lamdang tu lai-ah mah zong Topa in ah, Tuiphumte hong bang zong mah tawh, Tuiphumte, Pakim ka cih uh tu bang, sumsa lawh a, a pai, a lawmte tawh lamto a a pai hi. Tulai pana amau un bel tui tuak cin ci na hi, a khut hong tui sa buak dana e maw. A pum tung hong, a pum tung khempeuh ci ziau ni. Puak mang e. Ci tua a puakte dawt leng tui tul nainai e. Tu dana, Pakim a om a cih nang sei nawn lo ei cianga hong sam ina, thu ngetsak ni thum antang thu ngen, Topan damna hong pia inah AG hong suak lian. Kei Pasian ka muhna hi lo maw, ka damna hi lo maw, cincin ah tulai pana Pasian hong itna lungdamna thu hong tel inah AG hong suak lian inah. Tua ciangin ah tua hi lo, EBC te khat mah, Pa Mung ka ti uh tu zong in, a kawm nuaisiah a zaw a tang thei nawn lo e maw, tu mah zong thu ngetsak kinah, Topan damna hong pia ci ziau tawh ngei, damna hong pia inah Topan nasepna lamdang tampi tak hong mu lawhcing ci ziau tawh ngei, Pasian min tawh i nasepna ah kilawhcing mahmah. Ahi zongin ah, Pasian in ah hih ciang dinmun kong tun theihna ngun ah lampi khat hong sialsak in ah, kei zong nidang in ah naute in ah bangbang ahi zongin ah i nuntakna hamsa i ciangin ah mun khat ah omkhawm leng ci hong cih pen, Pasian nasem lai hi pen bangbang ahi zong tu bang Pasian nasem zan pen piang thei lo pek ka cih hi. Pasian in pai loh theih loh bangin ah ka nun, ka zingva zong hong hawm tak ciangin ah, 2023 maw, 2023 February kha in ah Laibung pan Tahan ah paisuk in ah, tu khit tak ciangin ah, Tahan ah 2023 om, 2023 a bei kuan in ah Zangkong tuaksuk. Ci ziau tawh ngei maw, ci ziau tawh ngei. Tuaksuk tu ciangin ah hih bang dinmun ciang tung ing in zong kilam en zo lo ve. Tu ciangin ah kilam en zo lo kawmkal panin ah ka zingvai uh Topan hong hawm in ah, hong hawm tak ciangin ah ka lam et tuh sanga, i lunggulhna Topan thupha hong pia in ah cidam takah hong tung mata. Nung kha ni 7 ni a, kei uh tate thum tawh, ko nupa tawh, ko mi nga, nung kha ni 7 ni a, a den ni 7 ni a hong tung. Kong tun pan kipan pen biakpiakna zong nuamsa mahmah ang, tua bek ngen lo in ah siapa kiang ka pulakna a om mah bangin ah, sia bangbang ahi zongin ah i pawlpiakna uh zong hun ngah ngei vet lo. Koi mun koi mun pan ei zongin ah lengla hau thei mahmah i ciangin ah, hun limci a nangmah man hong nei zaw le cincin zani thunget man ciangin ah ka ci bangbang ahi zongin ah, Pasian i hong itna na nuntakna kikhialna pen cia kipanna hong nei ning cia hong cih tak ciangin ah kei zong, tuni in ah Pasian hong itna ka nuntakna, Topa hong khelna mah tawh a lamdang Pasian i hong itna hong bankha ahih manin ah, tua hangin ah tuni in ah hong ding thei ka hih manin, tuni in ah hong pulak nop tampi tak om e maw, hong pulak nop tampi tak om. Pasian in ah ka nuntakna hong it, hong khel ahih manin ah, tua hong khelna, tua hong itna thu pen hong pulak lo thei lo ka hih ciangin maw. Tua ahih manin ah Pasian in ah tu laitakin ah keimah bangin ah masuan maban kihong thei lo, mata lungneu, sinkham lungkham, tua ciangin ah a tua deuh in ah nute bang tha hong pia nuam ing. Na pasalte uh a nginat pet kei leh nang thungetna kisam hi ziau. Deihtakin a khitui luangin thungen taktak lecin maw, kei a sebel nuntakna hong khel pan nang i zong khelsak thei lo. Aw, tua manin ah lungkia lo hong hiam? Pasian hong hehpihna, Pasian hong itna in deidan nei lo. Leitung mite in deidan nei zin ah mawh hi nu, mi mawh pa hi cin thu khen tawntung mah ta leh, Pasian in Jesu Khazih Ngumpa le Honpa i san khit ciangin ah mi tampi takin mawhsak thukhenna hong pia nuam mah ta leh, Pasian in mawh lo hi hong ci a thupi pen. Halleluiah. Tua ahih manin ah Roma a lian 9 a neu 25. Hosea Lai Siangtho sungah keima mi hi kei uh teh, keima mi ahi lote keima mi ka ci ding a, ka it lohte ka itte ka ci ding hi. Nidangin ah Pasian mi hi kei uh teh, nidangin ah mi ngina lo hi uh teh, cinci in ah leitung mite in thu khen tawntung. Ahi zongin ah a nuai-ah 26 ah, ka mite hi kei uh teh a kicihna leitang tektek mah ah a nungta Pasian tate na hi uh hi, ci-in, ci ding uh hi, ci-in a kingelh hi. Pasian i teelsa ngelsa a omna maw, munah Pasian tate hi kei uh teh cihna leitang tektek mah ah Pasian tate suah theih nanga eite itna hong pia i biak Topa Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Mate a lian 9 a neu 13 bina ah Topa Jesu leitungah hong pai limlim pen bang hangah Topa Jesu leitungah hong pai hiam cih leh, a neu bina ah, mite in a zahtak mihoihte sam dingin a hong pai ka hi kei a, mite in a pampaih mite sam dingin a hong pai ka hi hi, ci. Mihoih miphate sam dinga Topa Jesu leitungah hong pai hileh kei nuntakna hong lan kha lo. Ahi zongin ah Topa Jesu leitungah hong paina a thubulpi in ah mite pampaih, mite nawlkhin, mite sam dingah hong pai pan ka nuntakna Pasian hong hehpihna in hong ban in ah, Pasian itna in hong ban in ah, tua hangin ah tuni in ah note mai hong ding thei ka hi. Halleluiah. Halleluiah. I nuntakna sungah i lungkiat hun, i thanem hun maw, mite maipha zong mong ngam lo bah, i om hun tampi tak om. Ka tuah khak thu teng pen hong gen khin leng pen nualawm mawmaw ei nong cih uh zong maw om. Ahi zongin ah tuate pen a dong ciangin zong hong gen nawn kei ni. Mihoih miphate sam dinga hong pai hi lo a, mite nawlkhin, mite pampaih, mite i bangmah thusip loh mite hong sam dinga hong pai pan tuni in ah ka nuntakna, i nuntakna hong it in ah, tua amah hong itna hangin ah tuni in ah biakpiakna a lui thei tawntung hi. Lungdamna, pianthakna i cih pen damdam a kikhel in cih hi hi dong tawh piang thei lo hi. Khensatna kisam. A zani a zu sawl khat ne, tuni in a sawl lang, zing ciang hai khat ci bang nan tawh kingah lo. Tu le tu a Kha Siangtho in na nuntakna hong lawng a hong khel a thupi pen hi. Tuni in a nang le kei zing in a gupna ni i cih pen tu laitak lian gupna ni. Amen. Mate 16 a neu 26 ah, mi khat in hih leitung khempeuh a ngah hangin a nuntakna bulpi suklawh le a nuntakna bang tawh leikik zo nawn ding ahi hiam? Mihingte in ah lungsim ngaihsutna tampi tak nei in ah, sum le pai deih in ah, mi ngam mi le a sun a tan zong phawk lo in ah, nasep gim mahmah in ah nungta kalsuan ding hang. I nuntakna i ngilpi khap khat zong pha lo hi kiukeu ding, i ngaihsutna pen tawh a sun a zan in ah mi ngam mi le za maw. I nute khiang i inn i lo a nuam lo hi lopi. I nute khiang a nuam lo hi lopi. Ahi nga tuni in ah Malay leitangah eite kimu ngeimuai i hi na maw. A hang pen kat kul hi. Tua manin ah i nuntakna sungah hih leitung khempeuh i ngah sanga kha khat nuntakna a manpha hong sa zaw i biak Topa Pasian. Pasian maipha i zon tak ciangin ah lungsim khempeuh pia a Pasian maipha i zon ing pen tuni in ah ka lungsim sungah ka nuntakna kikhel pan a kipan kei pen miten khuang tum aw bo ci mah ta le tum nuam, la sa aw bo ci mah ta le sa nuam. Maw, koi lai ah kei ka suahtak sih nang om, koi lai ah kei ka kha a tha ngah sih nang om. Kei hangin a kua suakta thei ding, kei hangin a kuan nuntakna ngah thei ding ci pen kei. Ka nuntakna ka kikhel pan a Topa, Hezekiah nuntakna a khel Topa nangmah hi teh. Hezekiah nuntakna a khangkhan Topa nangmah hi teh. Tua manin ah tun 2013 ka nuntakna ka kikhel pan tu ciang ka ngaihsut ciangin ah, Tahan ahi zong ciang ka khualui lam ka khuavuah ahi zong ka zunekpihte mi 30, 40 hong nusia thai. Kei zong a hun lap maw, Pasian in ka mantha ding hong phal het lo, a hun lap taka ka nuntakna kikhel kha ka hih cianga Topa, Hezekiah nuntakna na khangkhan bangin ah hih Thang Do Lian nuntakna hong khangkhan in, keimah banga mi lamdung lamzai a mite pampaih, mite nawlkhin, mite na khephung ah kong tut nangin ah ka nuntakna hong khel in cia a ki-ap paih lian hi. Ki-apna, khensatna pen thupi mahmah. Halleluiah. Tua manin ah i nuntakna sungah mite en le i biakpiak ngam loh hun, mite khiang i om ngam loh hun tampi tak om. Ahi zongin ah mihoih miphate a it mah banga mite pampaih, mite nawlkhin, mite hong nawlkhin ngei het lo, hong pampaih ngei het lo, ei hong bawl i biak Topa Pasian in hong it lua ahih manin ah Pasian hehpihna tuni nang le kei in ah a tangkha hi. Halleluiah. Halleluiah. Efesa a lian 2 a neu 8na sungah, note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin a ngah hi loin Pasian hong piak khong ahi hi. Jesu Khazih ngumpa le honpa i san khit ciangin om phiuphiu ciang kingah. Thupha ngah nuam i ngei cia lupna tungah lup ngeingai hong tawh kingah het lo hi. Tua ahih manin ah Jesu Khazih ngumpa le honpa i san khit tak ciang, i up khit tak ciangin ah note upna hangin ci hi. Maw. Note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note salawh zawhna hang zong hi kei. Note zon zawhna hang zong hi kei. Note pilna hang zong hi kei. Pasian hong piak khong. Hehpihna, lungdamna thu in ei teng hong ban kha. Amen. Halleluiah. Ena siate cih mah bangin ah i ngam i leita nuam, i unau i sanggamte biakpiakna pia nuam, pia thei nawn lo. Singnei ngam mawl ah, situi naktui tawh mi tampi tak a om, om hi. Tua kawmkal sungah ei sau nging lo, za nawn lo, zahna patauhna lo om nawn lo, gimkuanna lo om, i lau belbel pute. Tu zong Pasian in hong ompih peuh leh tu i pute min zong a humsak sei ding. Ko bang ka nupa ua pau lo sei lo, i lo sei lo. Pa kin a lai pute. Ai a. Ken kon kin ua lau pha deuh e mah. Puan a kang hong sil, a sil om le zong pute a ci bawk ai. Ni sem bawk pute. Ni sem bawk pute a ci bawk ai. I pu bang pu om i zong pai dih phot tawng ei ci ci. Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna, lungdamna, tawntung nuntakna a ngah i hih lam pen hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah Jeremiah 29 a neu 13 ah, note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. Pasian i zon tak cianga dena ka ci, i cih mah banga lungsim khempeuh mah tawh sih nei lo. Den hong a la, la hong i sak hong, kuaman theihpih lo hang, hih phatna biakpiakna sung hong ah maw, deihtakin ah Pasian hong itna lungngai taktak leng i khitui luang, luang lo va kiom thei lo hi. Maw, Kha Siangtho in hong ompih, Kha Siangtho in hong lawn ing mah lungmul a, dena siapa cih dan a, Topa kei koici dan in ah, bang hun a hong lawng ing, bang hun a nangma thu sungah nuamsa sei ing ka hiam cih pen ei lam panin ah kiphalna, ei lam panin ah kipiakkhiatna, lungsim khempeuh, Mate Lai Siangtho sungah i hatna khempeuh mah tawh, i pilna khempeuh, i hatna khempeuh tawh ama maipha i zon pen hong deih tawntung i biak Topa Pasian ahih manin ah tuni in ah note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi ci ahih manin lungsim khempeuh a deih i biak Topa Pasian hi. Lungsim khempeuh tawh Pasian maipha a zong ing in ah Topa in ah mimal kim hong lawngin thupha hong pia ngiat ta hen. Kolose a lian 2 a neu 14 ah, note adingin a hoih lo i mawhna, a kiciamtehna khempeuh hong paihkhiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhtipin a beisak ta. Halleluiah. Halleluiah. Eite adingin a hoih lo i mawhna, dena ka ci, Pasian in a kalsuang kalsuang, Topa nasepna zong lamdang tampi tak om mah taleh, hih i lawp i ngualte hong um loh vanglakte zong hong um thei lo hi. Pasian kammal in ci ci mah taleh um thei ngiat lo pawlkhat om hi. Tua hi cianga eite adingin a hoih lo i mawhna, a kiciamtehna khempeuh hong paihkhiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhtipin a beisak ta hi, ci khin zo ahi nungsang, tua Jesu Khrih i ngumpa le honpa sanga i up tak ciang, min, nang mimawhnu, nang mimawhpa, ci, ci, ci mah taleh beisak khin ta ci ahih manin ei le Pasian kizopna a bei hi lel lo maw? Tua a bei Pasian i hong sepsakna pen up dihtak a i up ding tu bek hi lel lo ei lam pan a kisam. Amen. Halleluiah. Beisak khin ci napi a, kei a tu ci hi bek maw ci ngiainguai nei pen. A taktak a i Pasian maipha zon dan, i thu up dan pen koi bang dan ka leh ci a, nisim a thu ngen a maw, Pasian kammal sim a i nuntak theih in thupi mahmah hi. Beisak cih nungsang a kei a tu ci hi bek maw, kei a mite i ai cia ama pai thei lo hi bek maw, a dau pai thei lo hi bek maw cih ngiainguai lui pen. Ai a, Pasian tate mah kilawm lo ve maw. Tua ahih manin ah ka nuntakna sungah hih bang dan a ka tuah thu maw, ka phutkhak thu, ka tuahkhak thu tampi takte kawmkal panin ah bangbang ahi zongin ah kei zingin ah teci panna cih pen tua tengpong cih ziau hangin ah ka tuah laitak, ka thuak laitakin ah, laibung panin ah Tahan ka tun laitakin ah maw, ka tuah thute ai cing a, leitung cih la sal ka ngaihsut ciang ka puaklah hun zong tampi tak om. Ahi zongin ah Pasian in ah ko innkuan in ah a sia hong ngelsak het lo ahih lam pen nung phawk kik, nung phawk kik, nung tel kik, nung tel kik, nung a hi lai a siate i hun hong neih ciang a, a beisa suan na tua teng pen na nging in ah, ai cia, na thalak nam ci hong a, hun neihna hong ka zak ciang a, nuai hi mah ve e cia, kei le kei pen kiphawksan, kiphawksan tuan, siate i Pasian kammal hong pulakna tungtawn a tha a ngah sa, tha a ngah kan kai ve kei bang. Maw, tua ahih manin ah i tuah thu khempeuh pen ei zing in ah Pasian in a sia hong ngelsak het lo ahih lam pen tuni in ah tha hong pia nuam ing. Tua ahih manin ah beisak ci ei nungsang, a beisakna, Pasian hong sepsakna sungah ei teng pen nuam a sa ing. Amen. I tuk i sawmnate a tung ing, tanu tapate hi mi mi ei hang ei. Halleluiah. Roma a lian 8 a no 33 ah, Pasian in mawh lo hi ci-in a ngen khitsa ahih manin, Pasian teelsa mite tungah kua in mawhna nguan thei nawn ding ahi hiam? Halleluiah. Mi tampi takin ah, kei bang a beisang sa sia deuh, sia deuh ka hih ciangah, hih mi mawhpa, hih mi mawhpa, hih mi khialpa hi viau cin. Mi tampi takin ah hong mawhsak nuam tawntung, hong khialsak nuam tawntung. A taktakin ah Pasian maipha i zon ciangin ah, aya, ze-etna i cih pen, haksatna cih pen, kei bang tuak pha deuh e. Ai nga tuak pha deuh ka hiam cih leh, mite in ah, zia ka nupa vua ka kalsuanna vua a paikhial a um paih malam ahih cianga, maw, upna paikhial hi hong ci paih malam ahih cianga, a tu mah pana zong, i unau i sanggamte in hihte nupa bel a, te, i mawh nang i khialh nang, teeknu te vak nuam lo, nu te vak nuam lo, tate don nuam lo cih tampi tak u le nau sung panin ah, gensiatna tampi tak kithuak. Pasian maipha i zonna ah pen gensiatna hong i suak kei leh, mite nawlkhinna hong i thuak kei leh, mite langpanna hong i thuak kei leh, a kilawhcing lo hi. Maw, tuni pan kipan a i lungsim zah i ngaihsut ding, na lawhcin na limlim nak leh nang hong langpang hi uh pen om hi cih pen i thei. Tua a om pen kua hiam cih leh i ngalpa ahi Satan pa in ah, maw, hong langpang nuam, hong bawlsia nuam tawntung ahih manin ah, tuni in ah mi lawhcing khat pen, maw, haksatna tuak lo, phukha lo a mi lawhcing meimoi cih pen om ngei lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i haksatna tuah, i tuah khak thu, maw, i tuah thu pen kibang lo ding. Innsang mangkua sungah, nupa kikal ah ahi zongin ah, u le nau tawh kizopna ahi zongin ah, ahi lo leh i masuan i mamanna, i sep i bawlna ah, i mapai i daupai lohna ah ahi zongin ah, i lawhcin lohna, maw, tawh i lungkiatna, i thanemna tampi tak om ing. Ahi zongin ah tuate khempeuh pen Pasian in ah nang le kei in ah a sia hong ngelsak lo in ah, hih haksatna i phuk khak teng pen ni khat ni ciangin ah Pasian thupha sim a i teci panna a hoih mahmah hi, cih hong pulak nuam ing. Tua ahih manin ah mi tampi takin mawh hi, mawh hi, mi khialpa hi, nidang a zu nene pa hi, nidang a a tu bang a ngamta pa hi, mi hong cici mah ta leh Pasian in mawh lo hi ci-in a ngen khitsa ahih manin, Pasian teelsa mite tungah kua in mawhna nguan thei nawn ding ahi hiam? Halleluiah. Tua khutbetna tawh Topa pahtawi ziahziah ni. Johan masa a lian 1 a neu 7 bina ah, ama Tapa Jesu sisan in i mawhna khempeuh panin eite hong siangsak hi. Isaiah a lian 55 a neu 6na ah, a kimuh theih hun lai-in Topa zong un la, amah a nai om lai-in thu ngen un. Muh theih lai i cih pen maw, dente bangci om ding cih zong kitel lo. Dente bangci nungta ding, dente bang tuak ding cih zong kitel lo. Ahi zongin ah tuni in ah a kimuh theih lai cih ahih manin, tuni in ah nang le kei dingin ah Topa in ah upna ni hong tangsak lai in ah, tuni in ah Pasian khephung i zot theih nang, maw, Pasian in ah ei hih zawh loh teng khempeuh hong hihsak. Pasian in ah nang le kei sep zawh loh teng khempeuh singlamteh tungah hong sepsak in ah, tua singlamteh tungah ama nuntakna hong kipia a, a pang pan a tak kelkel ama sisan in, ama liamma hangah nang le kei damna a ngah hi. Halleluiah. Halleluiah. Matthai a lian 26, a neu 28na ah, mi tampite mawhna a mai nadingin a luangkhia Pasian thutiamna a kipsak ka sisan. Dente siapa in ah nekkhop hong pia ding hi. Hih bang dan a nekkhop i nek zong kha thak hong tung e. Ne a thu ngaih lo, a thu ngaihsun lopi a, maw, lungngai kha lopi a, a zang hong i hih khak lauhuai sa. Hih mi khempeuh mawh maina a ngahna, mi khempeuh in suahtakna a ngahna, ama sisan hong luanna hanga nang le kei in suahtakna ngah, nang le kei in damna ngah. Maw. Nang le kei nun tawntung nuntakna i ngahna pen Jesu sisan hang hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih bang danin ah Topa phawkna i zat tak ciangin ah Pasian in kei bangzah a hong it. Pasian hehpihna in kei bangzah a hong ban kha. Ken sang ka bangkua sung uah Pasian in ah ko innkuan dingin ah bang thupha hong pia, bang hamphatna hong pia. Hih pen i lungsim sungah i ngaihsut ding thupi mahmah hi. I nuntakna sungah i lungkiat hun, i thanem hun, i zawtkhal hun, i lungkiat hun tampi tak om ing hi. Ahi zongin ah tuni in ah hih kha thak, maw, kha thak nipi masa sungah Pasian a it, Pasian a zahtak, Pasian thu sungah a nungta nuam valval mi zah mel kong muh manin ah tampi takin ah ka lungdam. Tua ahih manin ah, mailamah i nuntakna sungah Topa na zong hun lem a sak leh teci panna cih pen siapa na thupi ngaihsut mahmah. Ni li ni ahi zong biakpiakna hun sungah teci panna cih pen thupi. Pasian kammal in ah zong Jesu Khazih Ngumpa le Honpa i sanna maw taw, Topa Jesu nasepna lamdang pen teci pang, teci pang, teci pang, teci pang. Tua ciangah lungdamna ngah a teci panna sangah a manpha zaw khat zong om lo hi cih pen tuni in ah hong pulak nuam ing. Tua ahih manin ah mi tampite mawhna a mai nadinga i zat ding tete le ngah tuite ahi zong maw taw, Topa sate ahi, Topa phawkna ama sate i zatnate ahi zong mawk zat lo a, nua kei hi ka damna, nua kei hi ka suahtakna, hih hangah kei tawntung nuntakna a tung ing, nua a tung pa hi ing e ci in ah i mawhna, Pasian in mawh lo hi hong cih limlim pen a thupi hi. Pasian tawh i kizopna ah, Pasian le nang na kizopna ah mi tampi takin ah hong mawhsak nuam mah ta leh Pasian le nang deihtaka maw, ai a, hun la a kizom a, i nuntak i kalsuan nak leh bangbang ahi zongin ah Pasian limlim in ah i biak Topa Pasian nang mawh lo hi hong cih a thupi pen. Maw, mawh lo hi ci a Pasian mai kisuanna om het lo a, i nuntak i kalsuan nak leh mailamah i nuntak i kalsuanna ah Pasian itna in nang le kei hong ban in ah, Pasian hehpihna in nang le kei hong ban in ah, mailamah i tuh i sawmna maw, siate pen thupi ka sakna koi mun koi mun ahi leh bangbang ahi zongin ah tawm sung hih sungin ah i omkhop sung tha la khawm ing hi hang cih ngaungau uh pen tha ngah kai ve maw taw. A kuakua hi lai ah om suak nga lungsim neih tentan kuamah om het lo i ciang maw. A taktakin ah UN pan hong kikhawl tam ci a i phung ai a i bengpil zah an Topa hong itna bengpil peuhmah leng pen suakta lei lawlawm tawng. Ka zin pau ka sia khual mi khat a hopih leh a min ki-at lo ei cianga, aw sia khual hi nge a ti leh UN te pawh sa nge ci a ci mi tam mahmah in maw. A tu thei kha kai cianga ka cih nopna hi ei. Tu zah donga UN i lam et zah in maw taw, UN te hi taw hi phung pai ci a i phung len tintena i phung mah maw taw i phung in mah ngai tentena i om mah bangin ah Pasian aw i zak theih nangin ama kammalte simin ah ama thu sungah nungta kalsuang ing hi hang cih tawh tuni in ah tha kipia nuam hi hang. A lamdang Pasian hong hehpihna nen sang na bangkua sung uah tuni pan kipan suakta lote suakta in ah dam lo mite damna ngahsak ngiat ta hen. Tampi takin ah ka lungdam ei, hun om nate siapa ap kik ni. Siapa khutbetna pia ziahziah ni. Sianu zong khat vei ding ding aw, thei nai lo om khan in mate. Sianu thungetna gah hi mawk ei, khat vei khutbetna nasia takin ah Pasian tanu. Halleluiah, halleluiah. Topa in i pawlpi sungah nuntakna nei nai lote, upna muanna a nei lote i neih nang sak ta hen. Pa Lian, Sia Lian, hun khat lai-a Pa Lian mate, Sia Lian ah ko inn ah a khel. Pasian in ei innkuan bangkua sung ciatciat ah i kong biangah hong tungsak ngiat ta hen. Nakpi tak lungdam hi hang. I Topa pen mi nuntakna a lumlet taktak Pasian ahihna maw taw. Tuni teci zak khin i manin ah worship teng kahto unla. Siapan ka gen nop teng zong gen hi. Nakpi tak angtang hi hang. Tua sungin ah Rom a lian 5 siapang simna 16 panin ah na suaksak khol vo. Tua simkhawm ni, tua ciang nek khawm ding hi hang maw. I vekpi in i simkhawm dia. Khat, nih, thum. Pasian letsong le mi khat mawhna a hat ziazia kilamdang hi. Khelhna tam om khit ciangin hi ci-in kenna kipia a, ahi zongin khelhna tampi a om khit ciangin a kilawm lopi mahin dik hi cihna piak khong thupha a om hi. Amen. Tua tan a khawl phot ni ei guai. Dik hi cihna piak khong thupha a ngahte hi hang. Halleluiah. A kilawm ci maw, a kilawm lopi in ci guai? A kilawm ci maw, a kilawm lopi in ci? A kilawm lopi hihna tel hanga, ahi zongin ah a kilawm lopite ngah diktatna kei a hi cih i tel beh lai ding thupi hi. Halleluiah. Khelhna khat om khit tak ciang, hei mawh ei ci-in ah thukhenna kipia. Adam khelhna hangin leitung ah mawhna hong tuah mi khempeuh mawh a, tua khelhna hangin mi khempeuh mawh ci-in thukhenna kipia a, tua mawhna in sihna hong tunpih a, hell khuk ah hong tunpih hi. Ahi zongin tua bek hi lo lai, ei mahmah zong den a siapa in ah tecing pan mah bangin khelhna tampi tak, mawhna tampi tak bawl beh toto lai, it tak vet lo, ngaih tak vet lo, kilawm vet lo hi napi hangin ah, ahi zongin ah khelhna tampi a om khit tak ciangin bang ci ei ta? A kilawm mah in ci ei maw, kilawm lopi in? A kilawm lopi mah in bangci, dik hi cihna piak khong thupha om hi. Halleluiah. A nuai-ah hehpihtakin hong suak thei lai dia. Na in hong uk ahih leh mi khat mah ahi Jesu Khrist hangin nakpi takin a lian Pasian hehpihna le mihoih a sanna a ngah mite nungta in thahat zawkan ding hi. Halleluiah. Themcik khat na ngaihsak pak vo. Mihoih a sanna a ngah ci. I vekpi in ci khawm sin dia. Na awm beng keuhkeuh inla, mihoih a sanna a ngah pa hing. Mihoih a sanna a ngah nu hing. Ci maw numeite in. Khatvei lai. Mihoih a sanna a ngah pa hing. Halleluiah. A taktak a bel siapa teci pan mah bang i veng i pamte in hoih hong sa nai lo mai thei. Topa muhna midik hi hang. Halleluiah. Mihoih a hong kisang hi. Mihoih a sanna ngah mite zu dawndawn ding, thai kapkap ding, lu susu ding ci lo in a nuai a simkhawm lai ni. Khat, nih, thum. Mihoih a sanna ngah mite nungta in bangci, thahat zawkan ding uh hi. Khatvei nungta in pan, khat, nih, thum. Nungta in thahat zawkan ding uh hi. Khut beng ziahziah ni, Topa pha kammal. Halleluiah, halleluiah. Piangthak i cih pen nambat khatna tawntung nuntakna a neite hi a, a nungta cih limlim pen bel gamtang hi. Halleluiah. Thahat zaw ci ngiat hi. Amen. Tua hi tak ciangin tua a ban na simsuk lecin uh, Pasian hehpihna a ngah, sanna a ngah mite pen nungta in a thahat zawte ahih manin ut bangbang gamta ding ci-in nawn lo in ah, khat lian sim lai ni ei. Efesa a lian 2 a neu 8na le 9na siapa in hong sim in ah, 10na ciang simsuak vet ni aw. Tua khit tak ciangin ah i nek khawm nek ne ding hi a. Tuni pen na kilawm man, ka kilawm manin hih a ne ding ka hi kei a. Jesu in a singlamteh tungah a nuntakna buppi hong pia in zumna daihna hong thuaksak in, liamma hong thuaksak in, a si manpha hong buakkhiat manin ah kilawm takin ah khiatna theisan a zang ding hi hi. Halleluiah. I vekpi in simkhawm le, khat, nih, thum. Note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiat a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin a ngah hi loin Pasian hong piak khong ahi hi. Note hanciamna tawh a ngah hi lo na hih manun na kisak theih nading uh a thu om lo hi. A nuai-ah simsuak lai ni ei. Te a hong bawlpa pen Pasian hi a, Jesu Khazih tawh i kipawl ciangin i nuntakna ah gamtat hoih a nei dingin a hong bawl i hi hi. Hih pen eite omzia dingin a na ngaihsutsa ahi hi. Jesu tawh i kipawl tak ciangin gamtat hoih a gamta dingin ci maw? Gamtat hoih i gamtat ciangin Jesu tawh a kipawl ci. Khatvei lai, gamtat hoih i gamtat ciangin Jesu tawh kipawl ci maw? Jesu tawh i kipawl tak ciang gamtat hoih kigamta thei ci. Amen. Koi masa zaw? Jesu tawh kipawl masa zaw. Halleluiah. Topa hoih hi cin thei un. For taste and see that the Lord is good. Pasian hoih hi cin thei masa nong ci. Halleluiah. Khat lian sim lai ni, tua khat ta ciang nek khawm i nek nadingin. Bang hang hiam cih leh Pasian hoihna in kisik kikna hong tunpih hi. Amen. Pasian hoihna in kisik kikna hong tunpih hi. Tuni in ah biakna mi pawlkhatte biakinn sung kitupongin mite kisitsitin thu kikhenkhen a, i sih tak ciang hell khuk i pai ding nak lauhuai khia mahmah hi. A hang in ah i gamtat hoih man a Jesu tawh a kipawl hi lo a, Jesu tawh i kipawl man a gamtat hoih, a gamtat hoih i sungah mi thak khat hong kipia hi pan hi. Halleluiah. Hih pen thuman na thei ding uh a, tua thuman note hong khahkhia ding hong ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian hoihna in ah kisik kikna hong tunpih cih Lai Siangtho tang a ciamteh nuam na om leh na ciamteh un, thupi sa mahmah ing. Mun tampi tak om lo ahih manin ah tua simkhawm lai ni. Roma lian 2 a neu 4. Roma lian 2 a neu 4. I vekpi in simkhawm ni leh, Pasian migi-in thu a diah hithiatna pen na kisik kik theih nading uh a deihna ahih lamtak phawkkha loin, a migitna, a lungduaina, a hong thuaknate neu ngaihsut kha na hi uh hiam? Hih Lai Siangtho tang pen Pasian en i hoih khit tak ciang Pasian tawh kimu ding maw? Pasian hoihna na muh khit tak ciang nang kikhel ding cih hih Lai Siangtho Manglai theite in hoihtak study na bawl un. Tun tak ciangin i Gawlgel ah hoihtakin a study kibawl thei ta hi. Greek pau tawh hoihtak study kibawl thei hi. Hebrew pau tawh study hoihtak kibawl thei hi. I gamtat hoih khit tak ciang Jesu tawh a kimu maw? Ahih kei leh Jesu hoihna i muhna in ah i nuntakna ah zu le sa kha hong nusiasak zo zaw maw cih tua Lai Siangtho tang hi. Amplified Bible in bang ci hiam cih leh, hih pen bang ci hiam cih leh, God's kindness leads you to repentance. Kisik kikna i cih thupi kisa mahmah biakna khempeuh in na kisik kik lo phamawh cin kikawk zaza kei in ah, Lai Siangtho tang tampi tak kibuaksuk in bom bangin i kikheh ziahziah a, ahi zong kisik kikna taktak hong tunpih pen Topa hoihna bek hi. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni ei guai. Halleluiah, halleluiah. Khat veivei lai sung khawngah na share pawlkhatte in mi a kisik kiksak takpi mah hiam? Ahih kei leh mi mawhna teng pulaklak a biakinn khawng tungsak ngam nawn lo hiam? Topa'n hangsan takah kong gen ing, telsiamsak ta hen. Ei pawlpawl tu laitakah khat veivei Facebook khawngah i share ziahziahte pen i thangahna hi lo in, kei kisik kikna hong pia ci lo in ah, i vengnu, i vengpa, i lampih, i dianpih, i inntung innuaite khawng in na za ding in ah a maizum ding cih i deihna peuh khawng tawh Lai Siangtho pulpit tung khawng huan kigenin bom bang kikhesuk in pawlkhat in na share ziahziah lai hi. Tunin hangsan takin Jesu min tawh ka pulak hi. Kisik kikna taktak pen bom tawh kidenna tawh kingah hi lo a, Pasian diah hithiatna, halleluiah. Pasian hong ngak hithiatna bekin kisik kikna mun hong tunpih hi, halleluiah. Kuate kisik kik lo a nuntakna paisuak ding hiam cih leh, Topa itna a phawk kha lote, Topa in amah ngak zo lai mahmah itna a phawk kha lo, Topa in it zo mahmahna a itna a phawk kha lo kha ahih manin ah a nuntakna a bei hun lo dingpi ahih kei leh a mawhna tawh a si kha hi a. Tuma kum 2000 lai-in Jesu in a singlamteh tungah Sia Lian den a hong simin Kolosa lian 2 a neu 14, eite a ding a a hoih lo i mawhna kiciaptehna khempeuh hong phiatkhiatsak a, nambat khat, tuate khempeuh singlamteh tawh kilhcipin, nambat nih, a beisak ta hi, nambat thum. Khut beng ziahziah in Topa sepnate pahtawi ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Ute naute, tuni a i nek khawm ding, ken a gen bek si-in Jesu in a thuak si hi. Halleluiah. En a gen bek si-in a sisan luang pen Jesu hi. En a gen bek si-in liamna baihna thuak pen Jesu hi. En a gen bek si-in zumna, daihna, cilpihna, pangbetna thuak pen i Topa Jesu hi. Hih na zat sialsial un, kei hong phawk un. Topa na April kha sungah hamsa na sak mahmah pawlkhat hong suaktasak ta hen. Jesu thuakna Topa in hong ensak henla, a lua ling lukhute hong musak henla, a pang pana luangkhia tak kelhkolh sisan teng musak henla, bangmah a nei lo hong suahna hangin nang pen a thuak zo ding, a nungta ding bek hi loin nungta in that zawkan ding hong ci ahih manin hih nuntakna a nei dingin Topa in hong deih hi. April kha thak sungah kum tampi tak na zawhzawh loh thu pawlkhat Topa in muh theih lawn theih in mite teci panna hong suaksak ta hen. Jesu phawk kawmin ah zangkhawm dingah i vekpi in dingto khawm ni. Upate in hong hawm dinga i ngah kim khit tak ciang lungdam ko ngeingai ding hanga, tua khit tak ciangin a zangkhawm ding hi hang. Nangmah tatkhiatna ding nunna ka ngahna ding. Halleluiah, amen. I Topa lungngai khawm ni maw, a ngah masasa hi. Singlamteh lam zuan ni, Gethsemane huan a thuaknate phawk ni. Ken ka nuntakna kong pia zo, nang kei bang hong pia zo. Khang tawntung a nuamna nang a cihna ding a, ken theihna kum sawtpi nang a cih tawh suak hi. Halleluiah, amen. Nang a ding, i Topa a ding na thuak kum sawt na sa lo kha hiam? Nang a ding ken kum sawtpi hong kim ing, i Topa in hopih hi. Nang a ding kum sawtpi kong kim, kei hang bangtan na kim na ding. A tangka pa in nuam ka zo khong pa uang uang. Nusiat leitung hong thuak. I Topa in a kalsuanna hang lungzuan khuaina bangzah thuak. I Topa in ama thuakna tawh hang a nong hopih hi. Halleluiah, amen. Nang a ding ka ken nusia, kei hang nang bang nusia. Nang hang i sa ka ken Nusiate Topa hong kipsak semsem ding ahi. Topa kammal, Topa hong hopihna hih la tawh ngai. Zu leltak maw na nusiat zawh loh, numei pasal thangtatna lel maw na nusiat zawh loh, Jesu hong itna na tel loh man ahi ve. I Topa na i a ding thuaknate ngaihsun tak. O ra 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 ma ra ma ra. Tua supna daihna na thuaknate na nawksuak zawh nadingin Topa singlamteh hi ei. kiap in, hi mah ei Topa hong pia ning aw, ka pilna ka siamnate ci. Halleluiah. Amen. Halleluiah. I Topa tungah khatvei kiap khawm ziahziah ni ei. I Topa kamciam pia ni ei. Tua phatna late tungtawn Topa na hopih leh Topa kei a dingin a gimnate hangin tuni in a kamciam hong pia ing ei. Aw ka taisante taisan suak mah ning ei, khamtheih koihtheih zu le sate taisan ning, ka khensat sa hi ei. Nangma lam hong zuan ning ei ci khensat lai. I Topa hopih in, i Topa hopih in, i Topa hopih in. Aw zumna daihna ka thuaknate, pammaihna na thuak khak na uh hiam? Mei a gentheihsakna na thuak na uh hiam? Zumna daihna na thuak na uh hiam? Topa nangma thuaknate mu ung ei. Halleluiah, halleluiah, thuaktaksa ung ei, zumtaksa ung ei, daihtaksa ung ei Topa. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Aw ka nusiatsak khamtheih koihtheih zu le sate, aw Topa hih tan hong zawhpih Topa nangmah hi ci ei. Nangman kote a ding hong thuaknate tel ung ei Pa. Halleluiah, nusia mah nung ei. Aw ra ra ma ra ma ra ma ra ma. Halleluiah, Topa hopihna na zak leh na lungtang tawng pan Topa kamciam pia o. Jesu na phawk leh na lungtang tawng pan kamciam pia o. Halleluiah. I Topa Jesu in ah, kei nong phawkna in na ne un. Ka pianna ka Pa it lua mahmah ka hih manin ka Pa in hong nusia khinta hi. Ai amah ka phawk sialsial in ka lungsim tawng pan kei le kei ka paukhia a, Pa nang thukhual mahmah mate. Pa nang itna nei mate. Ka nuntakna nang kei bang diang deih. Ka Pa in a zak nawn loh ding hangin ah khat veivei kamciam ka pia a, kei zong nang bangin na nungta ding hi. Nang kong itna hi tua. Jesu in hih la tungtawnin mimal khat kim hong hopih kim ta hi. Na nusiatsa khamtheih guihtheih zu le sate nusiat tak lua ahihna Topa in hong kipsak semsem ding ahi. Na nuntakna siangtho tak na kepte leitung nek le bel na thadah hun om ding a, singlamteh tungah nang a dingah zumna khempeuh thuakin tangkuakin a kikhaipa na et tak ciang, bang hang ken hihte lellel, bang hang iplah laizang ding, ci-in i Topa Jesu kiang kamciam hong piasak ding ahi. Bangbang ka tuak zongin, bangbang gensiat kosiatna ka tuak zongin, pampaihna, nawlkhinna ka tuak zongin Topa nangma hang ahih nak leh, nangma thuaknate ken mu khin ta ing, tel khin ta ing. Ka nuntakna nang a ding mahin kipia nuam ing, ci-in ah hih nekkhawm hong ne ing, nangmah phawkna na zang ing, ci-in na lungsim tawng, na lungtang pan Jesu kamciam pia in aw. Na nuntakna a luisak hong limci zaw pelmawh ding ahi. Na nuntakna in man hong nei semsem ding ahi. Mite muan ngah semsem ding na hi. Nungak tangvalte, nuntakna siangtho takin kem dingin, na nuntakna siangtho takin pasal ka neih matan, zi ka neih matan, kei a dingin singlamteh tungah nang keimah banga nungak lai tangval a khangno lai, Singlamteh tawh tangguakin hong kikhen, hong kithallupsak in. A singlamteh na kidingtosak in mi khempeuh muh dingin zumna daina nang tuak hi ta sen. Nungak lai tangval laite adingin a zumhuai penpen nang singlamteh tawh hong thuaksak na hi. Bang hang ken nang ading ka nuntakna ka pasal neih matan, ka zi neih matan tuni a kipan bang hang ken kembit lo ding ci-in Jesu kiang kamciam pia in aw. Topa na thahatna tawh nang Jesu Khazih tawh i kipawl khit tak ciangin i nuntakna gamtat hoih gamta na hoih a sem dingin hong bawlkholhsate i hi hi. Khamtheih guihtheih zu le sa a nusiasate Topa olno takin hong nusiasak semsem ta hen. A zo nai lo zenzen i om le zong tuni Topa khentatna kiptak Jesu na piak ni hi ta hen. Jesu thuaknate, Jesu hong kipiakkhiatnate hangin i lah pianpian, i lah simsim thu le la pawlkhat van le na pawlkhatte Topa ama sungah olno takin hong zawhpih ni hi ta hen. Topa lungdam ung. Kote adingin nong thuakna sisan ka phawk uh a, kote adingin a kibalzanna pumpi ka phawk uh a, kote adingin zawnna hong thuak Topa, oh, hauhna nong piakna, nopsakna nong piakna, kote adingin nong thuaknate ka phawk uh hi. Kote in damna ka ngah theih nadingun liamma nong puak thawknate ka phawk uh hi. Kham lukhu ka khuk theih nadingun na ling lukhute ka phawk uh hi. Mimal khat kimte sungah na Kha Siangtho tungtawn hong hawh inla, ka nuntakna tawh a luisa hong limci suaksak ta in. Oh, hong man neisak semsem ta in. Tuma kum 2000 lai-a nong buakkhiatna san manpha, tuma kum 2000 lai-a zumna daina singlamteh tawh nong thuaksak, kote a dia hoih lo ka mawhna kiciaptehna khempeuh hong piasan tuate khempeuh singlamteh tawh kilhcipin na beisakna tuni in a pulak kawmin lungdam kohna tawh khomun le lengah tuite Jesu min tawh siansuan thupha pia in ka zangkhawm deuh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Hong in ah a hong masasa in ah khomun i Topa pumpi phawkna in zangkhawm ni. A hong thei lo i om leh i kimate kihuh ding hi hang. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna, a sisan manpha hangin ah a taisuahna, mawhmaina, nuntak tawntungna hong piakna, sisan manpha i phawkna in ah lengah tui hong khawm in ah a hong masasa in zangkhawm ni. A hong thei lo i om leh i kimate huh hi hang. Jesu aw nang om kei lecin maw, ka nunna maihuai lua. Mizawngkhal pen mihai pen kei lel nunna hong thusimin hong domto singlamteh hi. Jesu aw nang om kei lecin khatvei lai. Jesu aw nang om kei lecin maw, ka nunna lauhuai lua. Mi bang zo lo mihai pen kei lel nunna hong thusimin hong domto singlamteh hi. Ka puk ciang, ka puk ciangin nong phong a, nin nung sung pan nong kaikhia. Mun sangna ah kei nong dot lo naw, i lawm lopi nong domto. Ka tan nem ciang thai nong bua, ka khituite nong nuisa. Mite simmawh nuai ngen ka nunna hong simmawh lo, kei lam mah nong pang. pei lai. Ka buk ciangin no Jesu hopih khawm ni. I khut siangthote amah lamah lamto khawm ni. Kilawm lopi. Ka buk ciangin nong phong a, ka buk ciangin nong phong a, niduk sung pan nong kaikhia. Nungsangna ah kei nong tonpih maw, kilawm lopi aw. Amen. Halleluiah. Hong simmawh lo-in kei lamah nong pang den hi. A kilawm lopi mah in diktatna hong pia Topa na tungah lungdamna kong ko hi. A kilawm lopi hih ka dinmun uh tuni ka tun theihna uh Topa nangmah hehpihna hang bek hi. Tuni a hih ka silh uh puante, tuni a ka pulh khedapte a kipanin ah, tuni a ka tenna inn le lote, ka nek ka dawnte uh Topa lungdamna thu hanga nong vakna nong ngekmawlna hi ci-in ka ciamteh uh hi. Vantung tung ding ciang bek hi lo in leitung khang khat ka nuntakna sung uah vaipuak hong la in, tavuan hong la in, kilawm lopi mah na hehpihna, hehpihna khat pan hehpihna khat hong sangsak Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Amen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa na hi tawntung ta hen. Amen. Tuni biakpiakna lui dinga hong pai, lai sung pana hong kikhawmte a kipanin ah, a neu pen pan a lian pen dongin April kha thak sungah i sungtumna, i pusuahna munah, i sep i bawlna, i tutna, i lupna, i paina munah mong nei lo itna tawh hong itin, it tuam, paih tuam, deidan tuam nei loin agape itna tawh hong it den i Pa Pasian hong itna ahi zongin ah, Tapa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho in tua itna, Kha Siangtho in tua singlamteh phungah hong tungsak zelin hong makaih den tawntung tua Kha Siangtho lamlahna, makaihna, Myanmar daw sung makaihna, ompihna sung makaihna in ah April kha thak sungah tu le a tawntungin ah ei teng khempeuh tungah a kizom paisuak in ah hong om tawntung ta hen. Amen. Amen. Amen, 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 amen.